Pasang KB, pasang KB. Aduh. Déwa Ratu. Sing ja ambat-ambat. Sukerna manah titiang lamun jani. Risasukan titiang dados tuan jero. Mriki ring jagat Dahapura. Ngiring sakadi Ida Dwagung Istri sané mapesengan Dyah Candra Déwi Midéwa Ratu. Yan indik pradnyananda. Saksat Sang Hyang Aji Saraswati. Mapalemah ring anggan Ida. Giri Suta Saraswati. Asapunika mangwing kawin tangan Ida. Nah, ning uda kapadidian titiang ngemel-mel. Paling melah Ida Dwagung atur titiang medal. Déwa Ratu. Aratu, Aratu Dwagung. Durus, durus medal, Cokor I Déwa. Puniki Sang Hyang Baskara Patih sampun munggah acara. Panegehin méja abang, yan sabujur surya renasa, méh sampun sandalika. Durus, durus medal, Palungguh Cokor I Déwa. Risampuné medal, cokor I Déwa kadi mangkin katangkil lan napi wénten bebaosan? Durus, durus mawecana, Ratu Déwagung. Titiang suka tus ing Inggih, tiang Ibu Agung. Napi sané mangkin ledang kayun Ratu Déwagung? Saking kaé mira ring puri. Sané ngawinang ledang kayun, boya ja wénten sius. Risaindika wénten raris cokor I Déwa ring puri. Yan maosang indik pasemeton, wantah saluang. Pasemeton cokor I Déwa, istri-istri sareng manten. Ibu dumi nira ngampu. Sakémaon, tiang tuminira sané ngembani ngantos mangkin. Nanging patut angkita. Yan maosang indik Ida Dwagung, nénten wénten kayun Ida mabinayan. Asa, asih, kapi lurut manyang. Inggih patut pisan punika. Dados tuladan sayuwak. Keraotan Ratu Mas. Sayuwak tiang, titiang nganten pasemeton. Kaget Ida. Ya, Dong Déwa, durung buka Ratu. Sampun nyantos tengai kadi mangkin. Inggih, sampun. Arénira durung medal. Ya, Déwa Ratu, arénira durung medal. Kema bibi, Inggih, bangiang, bangiang, nangkil Ida Hyang. Sang Winata. suba, liang idep déwéké tua. Cén ané mawinan kéto? Besik, suéca Ida Sesuunané mapaica karahayuan tekén déwéké tua. Nu masih ngidang majalan, klincak-klincak dini di nataran puri dané. Dadua, nyisiang gumi. Subaktin ia i panjaké Déwa Ratu. Apa buin ada I Cening ngajak kadadua? I Cening Candra Déwi suba lantas kadampingin rabi. Duh, suba ané ngranayang déwéké tua liang. Yéh, né ngudiang apa didian ngemel-mel dini né? Né ngelah wang jero, jeg sing taén bangun maluan. Suba ya tawang, ya nak bajang. Kéwala iraga nak pidan taén masih ngrasang bajang. Kéwala sing cara jani ya, cara madé rainé. Jeg sing ngutang peteng, sing ngutang lemah, jeg pragat ilang. Sing pegat-pegat ngisi HP. Yén nyén kadén men telpon néné. Né lan paling melah, jani jerétan malu madé rainé. Nu apa sing di pemelo dan néné. Madé rai ja saja madé rai. Nah, sing masautin. Nah, kija kadén jelemané né. Lan paling melah bin jerétan malu bin kok. Madé rai, madé rai. Bangun awaké madé rai. Wéh, nak nyén panguyun, mengganggu nak pulas dén, wong. Kéné suba, jeg dinyak-nyak né masaut, kéné-kéné gitu masaut né. Madé rai, nyén keluéang ida to. Yéh, sing buat tukang ujuk cicilané né. Dén kuda tiang nunggak, wong. Orang tukang ujuk cicil lah, Bang. Madé rai, nyén kelorang ida tukang ujuk cicil to. Sing tawang ida gelah. Tawang, nyén to. Sing orang sing mat-mat nyisiang HP. Nah, penting to tawang. Yén sing manyelek-nyelekang madé rai, bengkok pasang ibené. Nyelek-nyelekang dogén pesun mungkin. Madé rai, dadi pemelo dané ngongkong. Gelah Déwa Agung Biang, panglingsir dini di puri dané. Ih, Déwa Agung Biang niki né. Bener. Ih, kaken-kaken bok, ada biang gitu. Wéh, ini tuh kaken-kaken ini dah tuh. Ih, ampura, ampura biang lu. Ngawak-ngawak, dén masaut. Nah, ini pesuang déwéké madé rai. Inggih atuh, jantos tiang dumun, Ratu. Gati-gati da madé rai, gati-gati. Gelah nyantos ida dini. Ah, inggih durusang malinggih. Mugi amot ing ati. Wéh, neng jantok ida. Ada kang ida kelapang ing alamar, ah? Ih, tentu tiang nak maca WA niki tuh dari Aduh. Jejek ngelah dén mula pesaut. Madé rai, pesuang déwéké jani. Inggih atuh. Dén gelis raris manyantosang. Oh. Aduh. Aduh. Kéné suba. Tumbénan tiang dados pragina. Tiang misi magending. Ngangsur angkian. Aduh. Om Swastiastu. Durung kepin saté niki nggih. Lesu. Malih pisan. Om Swastiastu. Suksema, suksema. Ih, ganteng sekali kakaknya itu lah. Duh, demen ati inggil kéné. Né dini raga dadi wanjerung iriki ring Puri Daha. Ngiring Ida Dwagung Lingsir. Ida madué putra kekalih. Putra tumin siki. Putran Ida ban ngeblosang siki. Oh, ya nak lingga. Ngemedakang. Putra tumin Ida jegég. Pradnyan. Sampun madué rabi. Né, bo. Putran tuh ngeblos. S2. Serandang-serendeng. Aduh. Sing magoba apa? Dwagung Lingsir sing maduasa kan karya putra. Iraga apa yang dijaba? Reraman iraga nak maduasa sing ada. Purnama sing dadi. Tilem sing dadi. Apalagi Kajeng Kliwon. Nak mateng sing dadi. Betul. Ngudiang bakat rambang. I déwék nak bajang. Tunangan sing ngelah. Kalau kurenan ngelah. Engkén nang kéto. Dwagung Lingsir nak pait makilit. Kasal ada nak nganggon mahi, tagihna nak kopi, gula. Ya kalau mau mukul, ya pilih kopi gula. Baru, nah, dia ke rumah lo. Sayangnya, kasal ada nak nganggon mahi. Kalau nyakit, pasti dadi jomblo apa? Cara negakin motor, kasal banget, Pris. Nyak. Nah, kétoang suba. Mudah-mudahan, Bang. Pang nyak wok. Suba lantas wok. Nyén kal, Bang. Sing nyak cara bulih kesanga né. Dini nyangklok, bén ditu nyangklok. Siap, gerak. Hormat, gerak. Lapor. Aratu sampun tuni, Aratu nangkilin titiang. Ah, gelah suba nangkilin Ida. Siap, gerak. Hormat, gerak. Lapor, Aratu. Mabanding. Eh, iwang jero, kéngkén benehné. Matur Ida, atur bunguté. Yén malih titiang bangun ngaturang bungut, Madé Rai. Bungut, bungut. Dadi orang bungut ini di puri. Tapi batur minta cangkem. Oh, tahu yang ambrot. Nah, jadi matur nak Ida. Inggih, Ratu. Om, om, sembah ika tuna. Aduh, kang yang menika tunang so. Nah, kangguang gelah pemuntu. Artinya bisa masih Ida matur. Nggih. Inggih, Ratu, Ratu Agung Lingsir. Sané mangkin sampun medal, durus, durus mawacana, Ratu. Antian jirna tuah nguang. Inggih, Ratu. Ledang pikayun Ratu sané mangkin, napi sané mawinan, Ratu? Mada krami aning puri. Mantap, palungguh kepayunan. Sané ngentarang, kira-kira tunggal, Ratu. Jagaté. Kalintang kerta. Kalintang kerti jagaté iriki, Ratu. Panjake makajang teno. Nénten surut-surut panjak Ratu. Dalam melajahin sastra. Inggih daging keluhani sami sampun mangguang Ratu. Mangardene jagat ida mawibawa. Akéto Madé Rai, akéto. Inggih Ratu, nika sané mawinan jagaté kerta, saling asah, asih lan asuh, Ratu. Nah, kéto nyén Madé Rai, sangkal suba jani, pelajahin awaké matingkah ané rahayu. Apang nyak guminé landuh, Madé Rai. Inggih Ratu. Durung upaka bangun kagiat ida. Oh, semiragi. Ibu, ibu, ibu. Mami, nak dija kadén ajak makejang ilang. Ibu sing ada, Dé Rai sing ada, onyang-onyangan sing ada. Ibu, ibu nih, medal cai déwa nih. San supané pesu, telah sambrang kumatang mete. Engkén sing kéto. Nan bengkok pesu, Madé Rai. Ngawak-ngawak gak dingeh nenganan. Eh, eh, Dé Rai, eh. Nyén orang nyinan gubuk. Ai, ai, gén. Ampura, biang, Bu. Medal, medal, atuh. Medal i déwa nih. Ibu leh tuni suba ngantosang i déwa. Mbok i déwa suba masih ngantosang. Nggih, Ibu. Jantos tiang dumun, Ibu. Tiang kari ngambil penyaplokan nyonyo. Aduh, amongkén ben nyonyo né kadi penyaplokan nyonyo ben. Rai, bijen ngawak-ngawak gén munyi. Madé Rai? Ya, tuh. Alah, tak kena gelah, nah. Inggih, Ratu, bagian Ratu. Nuli agelis Prameswari. Adi Rai, Adi Rai. Huh? Udah ni aku. Kan ini pula, Jang. Batik kan ngaba kemik tu. Yén kan pesu-pesuang nak ibané. Nyén ada ni iba-iba tu. Sing tawang ni. Cang Agung ni. Nggih, Atu. Ampura titiang, Atu. Medal, medal, Atu. Nah, kéto mara kanggo. Dé Rai. Besayaga, Nyi. Sampun, Atu. Leloté sampun, umbul-umbul sampun, tirta pangentas sampun, makan koli nak kono. Wéh, baca nas Nyi nah. Ngidep-idep, kéné nagih tirta pangentas, Nyi, Jang. Kéngkén Atu bas kemik saja dah, medal, medal, Atu. Dé Rai, Nyi ngawag-ngawag, ya ngomong. Siap, Nyi? Gelahkan medal. Inggih, Atu. Rahina Apa dis-dis? Nah, flash disk adané? Yé, pun mengganti mangkin tu. Ulah pidan kok flash disk adané? Ya, reneng tiang tu. Baku ini. Rai, lu kejut ya? Ini orang kang kejut, bentang kejut tuh. Kéné, Bang. Enak aja sing pengen belajar. Yén di puri, teleng kejut. Yén di jaba, mara teleng kejut. Ngontok kéné sing nawang. Harus tuh. Aduh, aduh. Nah, ini kan tuh cara dengan main pikul tuh. Adi main pikul lah, Di. Sing tawang nih, nang letok adané tuh. Liu ada sing mau balik nih. Nih, men kéto, demen nanti ngigel. Gerai. Derai. Yén dini alani, alani gelah. Ada sané. Yé, wénten, Bu. Nyén to? Cara putu lilik. Nyén lilik to? Ten uning atuh. Aé? Yé, nika napi? Jeneng dalem. Cara Krisdayan. Krisdayan. Apa Krisdayan? Ayan, ayan. Dija ada artis Ayan sing ada. Krisdayanti Atimbaga. Wah, berarti gelah Krisdayanti lah. Nggih, aduh. Wah. Jogét gelah. Nggih, nggih, pun aduh. Gerai? Terus? Gila, patut. Tuh, bolehnya tuh, Rai. Oh, kena nabi nih, kena. Tuh, ini makelek. Ini botak nih, tuh. Lagi botak orang ini. Tapi, tuh matre abangnya, no. Ada, Rai? Boleh itu. Gila, tante, eh. Ya kalah, kan sedang, eh. Ini, bagus, ternyata. Kalau bisa nyelakkan tuh. Tuh, Bang, mata ini kaku. Nah, ini apa puri, nah? Buat mengatanya. Tuh, ya mata tiang tuh, kode tuh peceng, mata tiang tuh. Pak bisa, ini jadi. Untuk benten caranya tuh. Samini bulan tumangga. Rai, ayo lu. Itu, Nyai. Rai, ayo lu. Itu, Jalu. Balu, alu, gitu. Rai. Lah, saya punya gitu. Mara, cang matakon. Né Rai, cang pesu, seger atiné, seger koné. Jani ngangin ngaonnya. Nyoba, gén, gén, nak agung né, glak, deh, kan? Nyoba, nyoba, nyoba. Sultan Agung né. Nggih, ampura, ampura, Ratu. Menang, menang gelak nak ling, Ratu. Men gelak, cang ling, cang, ya? Nyak, cang, jeget, Rai. Ih, jeget tuh, jeget. Gelak ling, Ratu, gelak. Nah, kalau men keto ke gelak, cang ling, cang, ya, malu. Nggih, nggih. Dayanti juga. Nggih. Bébék ngamah katak juga. Wih, dua gini nih, Rai. Iya, nak mula dua tiang tuh. Nah, jegég ja orang icang, Rai. Tapi kita kal penek, cang aja nya. Nih, suksema tuh, suksema. Deh, kudanya kal penek aja dia. Bulané, kuda aja nya. Mangkin satak tuh. Wih, satak? Nggih. Berarti bulané bénpoh, kal menek aja nya. Nih, kuda nih kan tuh. Berarti bulan ané bénpoh, gaji nia menek dadi 12. Eh, ngalir kamu tengah-tengah ada nih. Aduh, 12 nika turun tuh 150 nika tuh. Sing liu tuh, 12. Ini nika cenik 12. Cenik nika tuh cenik. Sing tahu aku dia mah. Ya, mana tuh seksi deh yang cenik tuh. Nah, pas nyacat ini, matur nih. Ratu sawangang titiang, jegég kadi mamadi. Eh, adi mamadi orangnya dia. Jegég kadi dadari. Ih, nyaluang deh nih, Rai. Yé, aku kan uning tuh. Lo pidet yang urut 5 bulan tuh. 5 bulan? Iya, kenapa lapal sih bisa-bisa. Bé, nih, toleh aja. Kenapa ya tuh? 5 bulan lah aja. Apa nyadar? Saya masih bisa. Yé. Ya, patuh nak dua. Aratu, Aratu Agung Istri, sané mangkin sampun medal. Usan Aratu kangin makauh durus, durus mawon jani Aratu. Suka mapuara. Duh kita. Inggih Aratu, Aratu Agung. Ledang pikayun Ratu sané mangkin, napi sané mawinan Aratu? Satingkahé maring puri. Saparidikan Palungguh Cokor Ratu, iriki ring puri Aratu. Tiang sayangi. Suba kaliwat. Ibu Ratu sampun sayang, napi malih? Imba galuh sampun marangkul. Inggih Ratu sampun rapi, sampun patut, Inggih Ratu. Nira Dwara ajeng lemah. Oh, niku nek Ratu, Betara dilamar. Sinah dadi bajang tua kayang wekas. Eh, kan jaman di bajang tua tuh, oné akéh sing madué semeton. Yén ten kénten, jaya nak dulu udah-udah kénten tuh. Eh, kan ini cang barang rongsok. Pang énggal kan laku. Eh, yén ten kénten tuh, yang madué kenalan. Oké. Gerain lah, mana? Wah, madué, ganteng deh tuh. Ya. Nika tuh, kita tembak, nika tuh, antus, antus. Eh, tuh ada yang jangan. Boleh, boleh, ini. Mantan kata dia jual deh. Boleh jual tadi? Nih. Boleh dong, di sini. Bagian tiga. Ibu-ibu. Ibu, ibu, ibu. Cang ada ibu, cang ada rai. Ibu, mémé kéto né. Mémé, mémé. Cang nanggung né. Nggih, nggih, nanggung pun. Ibu, ibu, ibu. Prameswari Ida Mayarja. Atur Déwa Agung. Ni, mai ni, pakin ibu ni. Eh, Rai. Adi belum tiba aja apa ini? Kéto dah, aku bas cakap aja ke jalan lima si pesu belum si pabiru kebiru. Ambil tiang ibu, pang ten tiang barang semut ibu. Pesaut beli. Untuk kedai ngidang masih ngantuk. Rai. Nah, cang lah panak né. Kudiang cangé dadi, kudiang nyi répot. Ya, kan dia répot tuh. Awas nanti bangkiang atunya sakit nanti tuh. Cening Déwi sayang ibu tekén mira. Ibu ni ratu nak sayang sareng ratu. Sakadi mirah, mirah batu akik. Wéh, yang misi batu akik biin-biin né. Nak kénten pirang titiang ring pasar. Mirah, mirah, mirah batu akik, batu akik, kénten. Ah, sing misi. Eh, kurang apa? Ni, ni, ni Déwa mayasan né. Adi kéné payasan ni Déwa né. Tuh. Ida Rai, jelema sing bisa mayas, ya. Ampun, orang tiang. Dok keras, apa? Dok keras, ya, ya. Kan main jadi ini nyunyun tiang, Ibu. Oh iya, mayasan. Nggih. Ya, anak jelema sing bisa mayasan to. Jadi ibu silakan mayasan Déwa. Nggih, Ibu. Payasin tiang, Ibu. Oke, ya payasin gila, masih kita bobot. Baik. Oh, mawad. Ini. Baik. Ya, Bu. Suba sayaga ida tekén bunga, kala anggon gelah mayasin cening. Sampun, Atu. Bunga apa gén ida suba ngelah? Oke, Atu. Bunga apa gén to? Bunga cempaka wénten. Sandat wénten. Eh, napi wastané? Jepun. Wénten, wénten, wéh. Niki sané paling utama. Bunga apa to? Aéng dengké ida. Niki bunga sané paling utama. Jempiré putih, maskot kabéh pasar. Lain demen adén ida, bén misi magending bén sada misi ngigel bén ida. Nah, ini mana Déwa? Ibu sudah. Nggih, Ibu. Cening ayu. Jalan meja lima payah. Gelung ya gelung. Suudang suba tiang mayasin. Suudang suba tiang nuturin. Sing ada gunané, sing ibu. Nilon-nilon mapianak. Ndén, ndén malu, ndén, ndén malu. Dadi ngudiang I Déwa ngorahang ibu mailon-ilon mapianak. Anak I Déwa né tohén ibu. Ah, tiang sing percaya. Yén saja ibu sayang tiang, ngudiang ibu tiang sampun rabi? Tiang ngudiang to? Cening, mbok I Déwa nak ia kelihan, sing beneh ia suba marabi. Ah, tiang sing nyak. Cutet jani tiang nagih Prabu Jenggala. Nih, nih, boleh gini-gini. Kayak rusak bersaudara. Nah, ajakin makan nih, Pak Ida dini. Ibu, cutet jani tiang nagih Prabu Jenggala. Engkén ibu, sanggup nak kita? Uduh cening, yén kéto kayun I Déwa. Ibu pacang. Nah, kéto mara ya. Saja ibu tresna mapianak. Tidak bidep kalian ya. Sing dadi, kemudian apa yang ada itu? Sing dadi. Saja, yén mati abénan tiang ibu, kan sing tinggal ibu tinggal tiang toh. Dan emang, nih, sing dadi gitu. Anak ila-ila tuh, Bang. Tuh patuh artinya tekan ngadakang ibu pang énggal séda. Oh, kéto, nah? Oh. Nah, jadi goyang ya Déwa dini. Ibu silakan pang Déwa. Raris Ida Mrana Suka. Mantra sidi. Ring raga Pudaksa Tegal. Garuda Kencana ring siku. Jaran Nedi Cokor. Nedi Bibih Binetra Surya Kencana. Halo, Ibu. Mbak, Ibu. Mbak, Ibu. Nih, Bu, bas, oh, kecilak ibu nih. Uli pejarakan kan ten dodo, sing ten nyamper rahayu. Ada rai? Siap. Kasar minyak siap. Hidup. Bang. Ampura tiang tu, ampura buat, buat tiang tu. Munyi dia nak mana? Ampura tu. Boy, peluang ya, Bu. Nak simen-simen kan, ya? Turang buka. Dadi ramé. Di Japapuri. Mula sengke. Dadi Om Swastiastu. Punapi gatra sareng sami? Duh, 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 duh. Yén nak bani takona gatra tuah, pasautné becik. Biar gelem, biar sing ngelah mis, tetep becik. Tepuk tangan dumun. Waduh, kéné déwék marasa paripurna. Jagenitan paidepané déwéké lamunang kali jani. Satluirnyan wareg tan panedep, bungah tan nganggu. Napi ké sané mawinan? Napi ké sané makada? Boya ja wénten sios. Ri sasukati déwék mamarekan mameken ngiring minakadi sapamargan Ida. Sugra. Wani tekeni kacakara antuk wibawan Ida. Ida mapapasih Raden Darma Wijaya. Ida wicaksana widada tur maning pradnyan. Mapan Ida weruh ring Weda, bakti ring Déwa, tan manupeng pitara puja, masih tasiring swagotra kabéh. Pradnyan Ida ring Weda. Panca yadnya sing kelkeles kagi kalaksanan. To mawinan panjak-panjaké sida setata nulat tapa margan Ida. Sané mangkin baosang titiang, kawéntenan titiang iriki ring jagat Daha. Kisah dumun saking jagat Jenggala. Nah, di Jenggala ba déwéké bingung. Mapan nu ya walaka Ida Ida Déwa Agung. Nika pun déwék titiang bingung. Ané kadang bingung. Nguda raga Ida. Apa kalalih Ida? To né ngaranang déwéké bingung. Ada nak ngorin raga idup to mayah utang. Utang kén Hyang Widi nanging déwék nepuk Hyang Widi ba sing taén kéngkén to orang ngalah utang. Utang ajak leluhur. Leluhur tuah tawang. Bapa ajak pekak kén. Turang leluhur. Wah, nak isin gumi adan. Rwa bhinéda sing nyidang palasan. Pidané di Jenggala saja i déwék bingung, nanging ané jani ada di Daha. Beh, seliksik, seliksik bingung sebet kéto sing bakat. Nanging ada masih sebet besik. Ngelah adi madan Ketut Kartala. Sing taén nyak bangun malunan to. Tut. Tut. Hah? Masaut ya? Tut. Tut. Ih, sing masih bangun boloné. Nah, mapan adin déwéké demen né ya magending. Ah, jani gending kalanggur ngangkit. Ketut bangun. Né suba lemah, padi ngakan munyin suling. Yapa? Buka, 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 kéngkén. Munyin suling di jaba. Gegupukan cadang kempurut. Suai pacit pang ada ajak beli matimbang wirasa pang sing rerek. kawibawan puri dadi dina. Yaning patut pan matingkah. Aduh, Pak Ciu, Pak Kedok, Pak Kedok. Oh, Kang Kedok sih. Ah, lebih lain lagi loh, sudah beda. Yaning bunga ngadu gada. Cara gending ancine kengken pada raga nyalanang idup dini di gumi. Ngalih ane madan kabisan. Nah. Disupane bakat kabisane to. Satmaka manik. Manik kabisane to keto. Nah. Mani belih wan ngapa mah. Kabisane kengken adine to. Kabisane dadi ngaku. Yen belih wan ngapa kabisane ngapung. Ngapung raga ngelah kabisane ngapung. Ngalih kabisane to keto. Entura. Biasane tiban, tiban. Yen satuang bin gending inci mara to. Man. Yen pelih pon ngapa kabisane ngapung ora anci kabisane to keto to. Saja sangkal melah ke lantas raga matingkah di jagate beli. Melah itu kengken. Hah? Melah itu kengken. Kengken patut iraga terus mengisi diri, terus iraga melajah pedewekane. Ngalih ane madan kabisan. Saja. Tu teh satmakane ya i manik tawang beli. Manik keto. Teh, bo kabisane raga. Manik sat rumasat keutamaan tawang. Oh, yen alih dia manik kebungkuk. Oh. Mirah. Mirah sekancan mule-mule ne mau utama. Tu teh ngawin orang yang berpendidikan tu orang yang utama. Tuh, orang utama nih ke pendidikan itu. Kewala sing yen dadi lagu bongan, sombong, lantas dini di jagate. Terus? Malu, mara ngelah kebisan itu sing dadi sombong. Ayo, to té ngawiné iraga kadi rasa ngapung, yén mayasa tiban-tiban. Eh, ngapung. Bener, cara orang ci ngapung. Man saja uling PAUD, ngalih kebisan PAUD, TK, SD, SMP, SMA, S1 ke S16. Saja. To dé raga ngubah S2 anu keraos beliné. Ke S2 kan orang ci to. Man? Apa S2 né apa? Nah, ada artiné S2 to sekul kalawaning skill. Eh, sekul kalawaning skill. Oh. Sekul, eh? To, buka raos beliné artiné raga masuk di sekolah formal, harus raga bebekel né madan pendidikan. Ngalih kebisan to, oh, di informal lah, sekolah ngalih kebisan, eh? Di formal, di sekolah, bu guru nuntun. Oh, Pak Guru nikenin. Nah, skill, eh? Skill lantas jani kéngkén raga apa ngelah masih keterampilan tawang beli. Buka cara jani lantas raga nguruk né madan seni klasik Arya. Wah. Pangelah lantas raga keterampilan tawang beli. Lén kan ngelah keterampilan raga mau apa itu to. Mewarisi gitu. Saja, mapan to té ngawinin cang aget san idup dini di Kota Denpasar. Wih, iya aget ci idup di Kota Denpasar. Saja, santai. Ané lanang ci aget ya kan? Man, suba lantasan Sang Nayaka Praja, naik pegudang-gudang program tentang ni, suba penting tentang pelestarian budaya, ané membangun skill generasi muda. Aja, sangkal melah-melah ké raga melajah, kéngkén patutné raga nikes minakadi kebisané. Wiréh liu lantas nganah ké dueg. Dueg kéngkén to? Dueg ya, anggoné ngaé uug di gumi tawang beli. Dueg ké ngaé, anggoné ngaé uug. Contoh né. Awas beli. Ada né madan teroris, ada ané ngelah gaé nguluk-nguluk ditu di ATM, apa dan cara jani to. Oh, ATM anjungan tunai mama to. Ah, ada anjungan tunai mama, di. Hah? Anjungan tunai mandiri. Oh, mandiri, ya ubah-ubah nih, Bu. Itu. To, coba pekerjaan lah, latar belakang pendidikan ané hebat. Oh, saya jauh. Lembung, eh. Oh, apa namanya, belum to? Sing, sangkal yang ngabet, sing bisa kebisané tawang. Oh, ulian yang ngabet, sing bisa ngabet kebisané to. Ayo. To, té ngawinan buka raosé. Wiar tekang japa mantra yan kasalimur dening rajah muantama. Wayah kéné bungut cicet. Kéngkén. Wayah sajan, Dok. Mulai Januari bencang apal to gitu. Jani mero dah sedang inget to lah. Uling 6 bulan to lonto. Saja uling ijo sedang jalan biar tekang japa mantra. Pejalan ci kopon biar tekang japa mantra to. Ulian lantas nyuluh iba beli. Jadi liu raga ngelah né madan panguluhan. Liu nawang sastra yén sing yén bisa ngampet kadi rasa pocol nu kasliput berajah ngontan. Bén sik né kaliput ngan momo angkara. Yo. To té ngawinang sai cang urin beli. Jangan berbuat baik sekali, berbuat buruk sekali bagus. Kéngkén to. Hah? Nang ulang bengkok. Sing pelih ban kuping beli ningeh to. Hah? Ci kalau orang ngaé, beli ngaé-ngaé jelék kan terus di gumi né. Sing ja kéto artiné jangan berbuat baik sekali. Oh, jangan berbuat baik sekali. Do ja cepok beli ngaé né luung dini di jagaté. Apa berkelanjut kan tawang ni? Ané bensian? Ané bensian. Jangan berbuat buruk sekali itu artinya bagus. Oh, berbuat buruk sekali itu bagus. Nah, Engkén orang berbuat buruk itu bagus to. Men, angwan té cepok raga ngaé ané tuara beneh di jagat itu aja terus beli ngaé ané tidong-tidong. Jadi meli liu lantas nawang pangurukan satmakaning bereken kaluh, gumpang padi, ya ada aja di gumi, kalau sing dadi angon kena. Sing menyet beli kéné cita. Man. Yén kéné unduk dija bani ngelébang, ka griya bani ba ngelébang, ka padukuhan bani ba ci ngelébang. Ala ada kuang né. Éh. Wéh, Ratu, kénkén kena beli menék tuun, tenang beli, Cang. Aduh, Tut. Potongan ci kuang né, Tut. Yéh, potongan cang kuang orang beli. Kuang saja yén tolih, tolih beli. Men kuang apa? Kuang tegeh. Aduh, Méh Déwa Ratu, biok nak ramé, cang balik kuang tegeh kéto. Mata saja ci kuang tegeh. Dulu nak raga beli kuang masih. Yah, dijané beli kuang amuné profesional, potongan beli yo. Ya kan? Profesional. Profesional, proporsional, jadi nak bakal munyi, benar benar. Nah, yang penting kan mesti onal-onal itu. Onal-onal di Donald, malah ada onal-onal, awah, kan. Tuh, teh kawin lah. Oké. Hah? Oké. Beli kuang, ha? Beli sing sadar kan, Bang, beli kuang, ha? Kuang apa beli muné tuh? Beli né kuang inep, kéngkén dah. Bodoh. Paman di ci pamenek mula. Men kéngkén mena ayuang muang cumaca tanana cacatnya ring paraja. Men beli nyacat kan, kalau beli sing nawang iban beli mabekel cacat ini di gumi. Ini cacat apa? Apa cacat beli ya? Éh, ini cacat né. Tuh bani-bani né lantas beli buka jani, ngwalek cang, nyacat cang kéto. Nah, yén kéto lantas kita beli ya. Satmaka beli suba bani nyacat linggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hidup. Oh. Hah? Dijané beli ada nyacat Hyang Widi, malah Tut beli nak nyacat cai, Tut. Men saja né tawang beli sakancan sarwa prani né ada di jagaté tuah ja pakardi Ida Sang Hyang Widi. Unyangan. Oh, termasuk cang yakin kéné potong cang nak Sang Hyang Widi né ngardi cang tawang beli. Éh, ci Sang Hyang Widi. Oh. Ngardi, beli Sang Hyang Widi ngardi kéto. Bener. Ya jani panak tuh ya. Makejang Ida Sang Hyang Widi ané ngardi. Sing ada unduk tuh. Ih, kéné kena beli merasa unduk. Beterang-terang beli jak kurenan beli ngaé panak. Tuh sing ada Hyang Widi nguh. Éh, Déwa Ratu. Oh, yén cara beli ngaé. Ngaé, men sing ngaé kéné carané ada panak. Yén rasang kan lantas yén cara anaké ngaé ngelah ya sukut. Mungkin dia lantas ngaé mata, mungkin bungut. Galang-galang ya ngaé di lemah, buk kan nak ngaé togog. Dia beli kelek beli ngaé. Beli. Oh. Rikalaning beli ajak kurenan beli macepuk, ditu hedut. Abrak, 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 abrak. Iba panak, yén nu ngitungan ké sikut kuping moné, sikut batis moné, énggal lemah, Tut. Tuh kan beli ulian ngadokang kita, kéto beli. Yén cara cara sing beli ngaé adané. Men sing ngaé apa adané? Wah, beli saja nyepuk kang limadan, kama bang kalawan kama petak, ditu matemu purusa kalawan ing pradana. Sangkal ada né madan Sang Hyang Guru Reka, ditu Ida Sang Hyang Widi sat rumasat ngreka manusa né tawang beli. Yén ba tawang kén ba bisa ngaé panak, béné ba panak dueg nak, ah. Sudah panak blog-blog aé. Beli sada ngaé panak belog. Men saja né to. SD 6 tahun panak beli. Héi. Woi. Aduh. Pesaut apa tuh? Takoné Ida Dané SD berapa tahun? 6 tahun. Oh, benar panak beli SD 6 tahun tuh. Dijané belog né. Benar, suba SD 6 tahun, Gék. Ya, walau panaknya kelas 1 kan, ba 6 tahun juga. Oh, Gék. Enak ibu panaknya dua. Lo nak domba di kalangan umum tuh. Ada terus panak beli sing naik, orang panak beli sayang kan guru, ah. Benar, sayang aja guru. Saya bang bang naik. Orang beli tuh, pengawé nang beli cara gitu. Cek bani lantas beli nyacat cang kadi jani. Bol, lantas beli nyacat Ida Sang Hyang Widi Wasa tengah beli. Eling tuni tuh. Cek Hyang Widi, Hyang Widi, Hyang Widi luntur tangci. Bakti. Sakti sajan ci kén Hyang Widi, Tut. Nah, apa cang marasa ada di gumi sangkan Ida Sang Hyang Widi? Dadi beli matakon. Nggih. Mungkin kal batin ci ajak Sang Hyang Widi. Man? Yén mula ci bakti, kéngkén rupan Sang Hyang Widi to? Eh, Ratu. Né mara ja soléh-soléh. Rupan Ida Sang Hyang Widi, cang takon sing cang nawang. Ah, dah, dah. Oh, bakti kurang itu to. Rupan Sang Hyang Widi mesti tawang ci. Oh, kéto nah. Né jani cang matakon kén beli. Apa takon ci? Taén beli naar tabia? Huh, tabia makanan pokok to. Hah? Makanan pokok. Oh, makanan pokok. Makanan pokok. Kéngkén lantas rasan tabia né? Rasan tabia. Duh. Oh. Nak TK ngidang nyawab to, kenapa ada takon ci? Kéngkén rasan tabia, eh? Oh, lalah. Oh, lalah. Lalah. Né jani kéngkén jeneng lalah ké beli? Jawab nak TK bisa nyawab to beli. Oh, jeneng lalah takon ci, Tut. Bisa nawang beli, Tut. Patuh cara cang rupan Sang Hyang Widi cang takoné. Yén rupané sing cang nawang, patuh cara jeneng lalahé, kéwala rasa anggon cang beli. Ké cang bakti tekén linggih Ida Sang Hyang Widi tawang beli. Sangkal né jani rasa itu tidak akan pernah bohong, Bro. Hei. Kéné becik balih, bes baliuné ci nawang balih iklan. Rasa tidak pernah bohong, Bro. Saja né to. Bes kéto. Né jani kéné. Nggih. Pang sing lantas buka raosé. Gurumu kapataka dénmu. Oh, pang sing masih rered kawibawan Ida, Tut. Saja. Lan, jani tangkilin Ida. Nah, anda tangkil, ya. Dawuh kalih sampun ahyas mijil sira Sri Bupati. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Déwa Agung sasuhunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Réhning sampun nunggang acala Sang Hyang Baskara Dipati. Durus, durus maungu medal Palungguh Cokor I Déwa. Inggih patut, patut Ratu. Durus, durus, durus medal Ratu, santukan niki titiang sareng kalih sampun sayaga. Nyapa nyuwun teh pawecanané Ratu. Rasa sila panak kéngkén pantes itu. Nah, nih, Thomas. Negak. Inggih sayuwakti angob titiang miragi suaran Palungguh Cokor. Waluya sakadi gedah sané mapantik ring watu ngrampuang suaran. Inggih, sané mangkin gegelaran sané patut kadamel olih Sang Mawang. Gus. Sané mangkin rikalaning iratu nitenin para panjak apang sida setata satinut ring linggih iratu. Né suba satur masa Sang Hyang Surya Candra. Ané setata mapica sunar ané ngawinang sakancan jagat. Terus, terus, kalau iratu. Oh, Ratu, mupulang ring sakancan wicara. Rauh ring aturipun. Apang kéto lantas paingapan. Pang sing ulah-ulah Sang Mawang Rat ngumar-ngumar janji. Patuh ada cara janjiné I Kambing ajak I Bojog kéné. Pungkasé mamula ajak dadua to kan mesuang janji I Kambing. Eh, Bojog, bendan ja mau ngentik pula-pula ené. Donné cang nyuang, buahné ci nyuang, Bojog. Men adané mamula, sing donné malu mentik. Duh, bopang-pang ajak I Kambing. Wih, lah, pulone kengken ada buah. Bang sing kéto, nyan. Iya. Yéning sami sampun sida masikian baktin I Panjak, katur ring Iratu, Iratu kénten masih suéca ring para panjaké bakti kelawan asih. Nggih, Ratu. Terus ngawiné cara raga dini, Beli. Oh. Ada ya anaké ané dot masuk sekolah, sing ya ngidang masuk, ané lantas péco marupa beasiswa. Oh, sekolah gratis. Aduh, itu masih umahé warga ya rusak ya. Sing ya ngidang ini, aduh, program bedah rumah. Oh. Tuh, makejang sangkalé suba lantas itu menyerap aspirasi masyarakat. Oh, kéto ya jani beli. Kéngkén. Berarti ini ada lantas sing ngatur ipun I Panjak ané salah. Patut kanti ménénin pamidanda. Hukuman apa itu? Oh, hukum salah. Walau apa nggak patut. Kéngkén ja beli yo itu kan hukuman lawan. Oh, pang sing mara pasa medonan. Bedik ke mau kok bila perlu sing pang hukuman. Mara sing pasa medon, eh. Ya. Ah, kegedén-gedén memang hukuman sing itu. Pang sing hukum itu tumpul ke atas, tajam ke bawah. Betul. Ratu meneng, Ratu ngidang berlaku adil kén para banjaré. Sinah ditu banjaré kal nemu rahayu. Sang jumeneng Ratu kéto masih demen nepuk banjaré rahayu. Awak ci rahayu to. Emang rahayu, eh? Rah, kinaraning getih ayu, kinaraning lancar. Yén bola lancar getih, ho. Malih amerta apa lu? Nah, dipét pradé serot lantar getih, ho. Kantong terus nagih masakan Cina. Masak Cina kan, kan? Nah, ci masakan Cina. Apa tu? Fuyung Hai. Wah, dah. Nggih. Sajabane catur pariksa, panca stiti darmeng Prabu, wénten raris yan wuwuh titiang ring Asta Brata, wilangan tiang Yama Brata. Raris sami mangkin wilangan aduh, aduh, aduh. Apa Yama Brata to? Yén raos turah jani, né mbok kéngkén carané ané madan kepolisian, pihak yang berwenang. Oh, Yama Brata, Yama to artiné cara janian hakim. Ri kawéntenan catur pariksa, panca stiti darmeng Prabu Asta Brata. Nika wantah kanggén sepah siku-siku, uger-uger. Ri kalané Sang Jumeneng Ratu nginterang jagat bilih-bilih, ngicénin para panjak Ratu. Sang sapasira ugi raris sané mangkin pageh nglarang dharma kepatutan. Punika wantah baos Sang Sadhu ring jagat. Duh, nyén utamané suba raga setata ngemit ané madan darma. Kéngkén artiné to, Dut? Yén suba raga kena lantas sampun. Sinah darmané lakar. Cara jani buka jagat ini. Ini tuh. Dija mirib beli ada nepukin madan maling. Da ja maling, anaké né aru-aru, sing ada maling, aru teman. Ulian kerta, jagat sing kéto tuh. Ayo, sangkal nyak lantas teguh tata tentrem kerta raharja. Nah, matur beli. Matur. Nah. Singgih Ratu Sang Rumageng Panji. Ulat Semara. Udahana. Ngeseng mana Brahmantya muni. Nggih. Angob titiang ngantenang pawijayan Palungguh Cokor Déwa. Waluya sakadi panji singanjana. Samalih gesat rumasat Hyang Semara manarsi ring Palungguh Ratu. Punika ten magawinan cangkaning kaprabdianan Ratu. Sida negdegang kayun ipun panak. Kinten masih sida nayuhang sakancan kabrahmantian iriki ring jagat. Sabda Déwatané nungkul ngayuh ring I Déwa Déwata pituné setata suéca ring Ratu. Napi sané magawinan? Boya ja wénten tios sangkaning kaprabdianan Ratu, kalaning ngénterang jagat. Cing udah kedék. Ya, sing atiang kedék, ya. Ada sing nak makakawin misi atiang kedék. Oh, gitu. Nah, betul. Pidaging nawegang titiang. Ratu Déwa Agung, kasuhunan titiang Palungguh Cokor I Déwa. Medal I Ratu semeng sakadi mangkin. Menawi pacang wénten kabaosang, durus sapukin titiang pawecana. Mangdané titiang, pikalih adin titiang, tatas sauninga. Inggih patut, Ratu, durus, durus. Téleng titiang pawecana, Ratu. Raka ning Titiang, titiang parekan Palungguh Cokor I Déwa. Inggih titiang ojah minakadi panikan. Paman, paman ngajak dadua. Né jani suba lantas gelah kabaos jangkep manados sang alaki rabi, Paman. Jangkep, jangkep. Lan Ané jani suba matunggalan adané panegara, Dut. Sengkala, daha. Déwa mabesikan. Nggih, punika sangkaning pangenangan titah Ratu. Sané ngawinin prasida raris sané mangkin sampun Ratu majangkepan sareng Ida Dwagung Istri. Ah, Dut, ah. Sing mula to ané ngranang adung itu, Dut. Oh, sangkala yén cara ancang beli. Engkén to? Yén suba lantas jodoh sing ya bakal ija. Kawané nak bejodoh suba ya bakal anut kelawan adung. Oh, yén alang saé cara matan bungkung ajak bungkung iki gitu. Ajak cangkok. Ah, ajak cangkok né. Mendeken. Yén sing mula pas jak cangkokné sing ya nyak kal matep kan. Oh, gitu. Nggih. Ida pira jani pamangan. Mangkin punapi kayun Palungguh Cokor I Déwa, terus apa yang kita? Katemu ring Ida Yati. Kangen, Dut. Wéh, kéngkén sing ngentut-ngentut ora matur. Leh. Leh, bener kan nak ngeraos. Sing ngentut. Oh, bener tuh. Kangen, Dut. Ya, dia jadi impel gitu raos kéné bener matur. Engkén, engkén, engkén? Kangen Ida Dwagung, Dut. Ih, melentet saja, Dut, Dut. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Aduh, malu aja samat, samat tuh jadi suba lantas teko. Oh, Man. Ya, tuh pada saja sebang. Ah, sing idup mik, idup mik mana, Man? Mik man sing idup tuh. Wah, tuh. Kan konyoman nyegek-nyegek, kan, Man? Ya, tak perlu jegek. Kangen, Man, aja beli, Man. Kangen. Betul tuh, kangen kok itu. Kangen kéngkén tuh, Man? Kangen tuh. Iya. Coba, busan jang kentut né tawang beli nak sama pala cicing, tawang abang belum mau. Tidak ada menyaingan. Dut. Oh. Aliang saé, Cokor I Déwa. Saya saé. Yang idang aliang saé, ya nemune tejek nggih. Sing idang aliang saé. Sing. Dini, dini aliang. Oh, di penontonnya tuh. Méh, biar-biar sénter aliang cang saé, sing masih idang beli. Sing idang. Oh. Beli man aliang saé tadi. Ini kenapa itu? Iya, man beli ngaliang Dwagung Istri saé. Jo. Di Banjar Kertabumi. Ada. Panakné Pak Sendro. Oh iya. Mau balik, mau balik asana nah. Hah? Mau balik asana. Tuh, gini nah. Agung, Déwa Agung. Wijil nika boya Dwagung Istri. Duh, duh. Kanti gilah-gilah ci, Tut. Hah? Kanti gilah-gilah ci. Cek merinding bulu roma aja dalam ni. Merinding? Ah. Nih. Duh, dé ciri anaké kangen beli. Oh. Sangkah dia gitu. Oh, sida. Né té madan jegég bangkit karo dedari Supra. Oh, dedari Supra. Eh, Supra, Supra. Suprabo. Oh, Suprabo, Supra, gitu. Awang beli jegég bangkit té. Oh. Acah, tolén to banten adané bebangkit to Bang Beli. Hei, yén jegég bangkit to imas ni ya. Oh, kedas ya inggih, selem ya inggih. Tuh, dia. Itu masih. Oh, ya, Gigis. Enak masih Gigis. Nah, itu semampai. Semampai, ya? Semeter tak sampai. Duh, ini mula orang dia. Pipi bengong saja nira. Dados bengong Cokor I Déwa, indik napi? Anak wani. Sing kena. Sing kena. Wéh, padahal tumbén jani nepukin anak muani kéné, paéng ngranyit né, kadang mungkin misi batisné to liu. Malu dia meriksa batis yang misi kadang. Itu perhatian yang mana, kan? Nggih, beli kurang damar kénten. Beli lah manusa kurang damar. Men saja to sigi beli ngapa? Woi. Sigi ni nak boleh ngetak pada ngadeg. Gitu. Makejang bakal. Mara ja nak jumah makejang orang. Hah? Aja sing sama kalian cakap sing kenal. Tindakané sayan pincang. Cek égar gén tindakné, kema mai. Dija ngelah sasepalan. Beli Wayan, Beli Ketut, dija kadén ja ngelah sasepalan. Ini ratu, cang matalang, kan orang ngabo sasepalan. Yo. Sekarang jelas. Man. Kemudian Nyoman curiga aja jak beli nih, Man. Curiga? Ngawang-ngawang, Nyoman orang beli ngelah sasepalan gitu. Man? Sing man percaya masih? Sing percaya aja nak, nak mau cara kéné. Mundur terus beli berkabar. Coba di sisi, lén kebian orang jani kan jauh beli manis-manis kéné. Itu nah. Yén sing Nyoman percaya, né jani belah suba tangkah beliné, Man. Ih, yén belah yang tangkah beli, sing bangka beli to. Nah, yén mula beli mati ulian Nyoman, jak beli ikhlas saja, Man. Ih, saja kéto, Bli. Saja. Yén mula kéto, terus nang beli kéto ya, yang masih kéto ya, Bli. Di pas beli mati ya, yang ngakak bangké beli ya. Eh, orang tuh. Kéné sama jajonya. Jauh jadi mati beli kakap nih, Man. Jani sama kakap nih. Iya, aduh. Jani, pansing. Mending mati, kan sing katokan unuk kali. Alih aja mulih, tiang nyakapang nang banten. Yén mula saja beli ngelah sesepelan, ajak ja mulih kel gaén banten. Sangkal kéné ja janiné. Hah? Pegantin cang anten mula taun né, Bli. Man. Oh, biar né. Cutet né, Do ja nak lén ajak beli masakap apa kéngkén jo? Hah? Oh, ndak do ja nak tau lén. Ih, aduh. Nyak sing ya, Bang. Coba nak jani beli tulis di kaca. Kéngkén. Kéngkén kéné potong dia. Ih, muni seksi beli sing kasih kamu. Eh, apa nih seksi? Tulis nak cara gentong, kéné gedé, eh. Ya, sing nawang isin gentong, eh. Hah? Wow. Tawang, ben omah sedemen ané gedé-gedé, pang ané alit kita tawang mah. Iyalah. Hah? Oke, salah tapi, Paman. Eh, bocah cilik tak lu tresno. Cemburu itu adalah cinta. Oh, gitu. Nah, ya kurang beli dong cemburu itu mirip, Bang. Oh, sing, aku cemburu kurang beli. Mancang lewat di meten beli cek nyelengsong, kéné mau ipai aku ini mirip tanah kejadian deh. Oh, gitu. Katanya udah cemburu. Yén dadi banduring titiang, sisi pangkuwate ring beli. Nah, adi sang ajegég. Yén adi berhenti lantas kapining beli. Do ja ngalih talen nak lénan kéngkén beli ja salah kan kéngkén gitu aku. Nah, coba kan kata sing mani dari bahasa, sing mani dari bahasa. Ya. Diam, Man, diam, Man. Iya. Udah. Nih, nih. Udah. Udah. Adi, udah, kosong, adi, beli. Wéh, bekas latihan sing kéné buat mangan. Nah, apa beli yang orang yang muka pasti ya? Tuh tugas latihan sing kéné, sing buat itu. Tuh, bekenah tadi nak teruna kan, sandal nak bawa berdua. Berdua menung lapangan, lu masih ngandong nak bajang. Ah, gaya nih, makanya dia disuruh gandong gitu. Gaya, gitu, Bang. Sampunang beli salah trima. Titiang demen manyuk jogét. Aratu, Aratu Déwa Agung Putra, sampunang Aratu salih tarsa. Kéto, masih Beli Wayan dadi kentut, gak salah tampi nah. Dalamnya laut bisa ribut, tapi dalamnya hati siapa yang tahu? Nggak, Lelor. Ah, saja. Sing mancang ni manen boyo gitu. Artinya ini kecupu kasihan tuh jalan. Pantas dijak beli tresna. Kamu napi tresnaning Ratu ring Ida Hyang? Kemas mirah beli. Né ada raga sang pingit. Ada suara Ada lantas jani buat suara patra né. Beli kalutas maturan. Duaning aji Ida Sakéh. Nah, cutet né nyané jani beli bakal wali. Man, nak man, pulang kampung. Iya, kampung dija. Mau aja di jalan kamu beli, ha? Ya, apa yang ada motor hijau yang menggandeng? Boleh atuh gedé né gitu. Iya. Kecil yang ke tengah, ya. Mangkin beli awan-awanan. Ratu, Ratu Déwa Agung Putra. Alon-alon, Ratu mapakayun. Duaning déwa setan becik. Yén mangkin Ratu mamargi, duasané tan becik, sing ada duasa jani beli. Sing ada jani. Yan ring sasih kala gumarah. Yén rerehang ring sasih kala gumarah wastané. Yan ring dina naga laut. Yén rerehang ring dina naga naut tuntun wastané. Doyan mamangguhang kaya. Yén durus Ratu mamargi, tan urung nganggo baya, sekala nanang di tengah jalan, Bli. Singgih beli ada ganja beli budal. Yén dados, sampunang ja Ratu budal dumun. Kapramantian kaya. Pas liunan nawang sastra. Eh, Man. Noman udah saja, Noman dua. Udah pelih, Pak Noman. Nah, bedah sing karuan kena kece, Man. Yan ngantiang wasa melah, beli sang Yajine Wati. Yen yen lagi komen wasa melah, ini lagi Wati. Yan kakayunan di budangan, beli beli. Ih, nah, mau bawa di dia, mau. Ayo, deh, kita, ayo. Nah, kema budal padidian. Kéné, kéné, bok biain bengkong saja, nah. Mau padidian mulih, mau. Yén ada apa-apa, nyana di marga, yang sing tanggung jawab. Nyemak kayu. Aduh, aduh. Nah, mumpung ada Mamang Kuda, kita akap nasa coba. Madé Rai, cuman kan ada kesempatan, sing panak gelah nak lagi siang. Ada. Nih, anak mudian nih, cek magujeg-gujeg, kan? Apa lakar garang Ni Déwa? To, pada ngok pancaké mabalih, sing lek atiné. Ning Bagus, nak éngkén né? Ibu titiang tan uninga. Kéngkén, kéngkén, putran ibu jegég, anak mula jegég, krana putran ibu jegég, anak méméné jegég. Ya, masih jegég. Wow. Wih. Lelek. Ning jegég, nak mudiang Ni Déwané. Ibu titiang tuara nawang. Jati mantun ibuné bagus takon. Nah, né subané bagus takonin, oréné nakonin né jegég. Né subané jegég takonin, biin oréné nakonin né bagus. Nah, oper suba ibu. Nah, apa temannya? Ini makanya gambar. Bakso bulat seperti bola pingpong. Tapi, bakso bulat seperti bola basket. Nih. Halo. Halo. Ngawak-ngawak kan munyi. Singgih ibu, cutet mangkin atur titiang. Mungguing atur, mangkin atur titiang. Né mangkin titiang mapamit, pacang budal ka Jenggala. Mapanajin titiang sungkan, tan kayun. Duaning Ida Déwa Agung lingsir sungkan ring jagat. Sakémaon, Ida Déwa Agung lingsir nggih, kayun ngiring. Iya, dong kéto cek kawin néné. Nah, né mapan ibu suba dini, ibu ja lakar ngemaang Déwa Pujana. Ning jegég, dadi ngudiang I Déwa nombang belin I Déwané kemu budal ka Jenggala. Né bes ajin né sungkan. Kemu I Déwa bareng. Ning Bagus, sakéwala besik pangidih ibu. Adin I Déwané, Diah Ranggini, bareng kemu nututin. Apang ada ajak I Déwa matetimbang. Ning, cening Diah Ranggini. Tiang, Ibu. Medal ja I Déwa, Ning. Nggih, Ibu. Medal Ida ring prantana. Eh, Ning. Ring gedongan. Salah teknis. Hah? Cang té ningehang pinang di belah luar, pinang di belah separo. Artiné, ini sih, dia sih, bang lah, bang. Siapa tahu kan, Ci? Tuh, Madé. Tuh. Itu napi tuh? Cening, né mapan bilin I Déwané ajak mbok I Déwané, lakar budal kemu ka Jenggala. Kemu nyén I Déwa bareng ngututin, apang ada ajak bilin I Déwané, ajak mbok I Déwané matetimbang. Nggih, Ibu. Mbok, Mbok Galuh. Tiang sareng ya, Mbok Galuh. Ngiring adi sinarengan. Ali, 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 ali. Tiang ngiring ya, Ali. Hah? Kalau oli. Iya, Pak. Mau kalau oli ya, Dren? Ning, inget dong ya, apa namanya ibu? Ibu. Nah, yén kéto, jani majalan, majalan I Déwa ajak makejang. Kéto masih parekané ajak makejang. Ibu lakar ngrastitiang I Déwa dini di pamrajan. Madé Rai, ngiring pianak gelah. Inggih, Ratu, banyak. Nah, ibu ka puri. Kudu paman ngiring mami. Inggih, durus, durus, durus. Wéh, sing marasa jalan supo, ada di tengah alas. Saja beli. Oli, Oli, di tengah alas niki, ha? Adi buat kéné, Di? Ih, kéné sarai bos alas, tawangin alas jelas banget. Apa-apa aja nak pesu. Nah, suba kapah-kapah aja tiang pesu di ban cepok, apa. Ah, di ngerupok ya pesu cepok. Singgih beli ampurayang. Oli, Oli, tiang nak bener masih Oli. Yan punika atur Déwa. Lipatan kayuné ngeteh. Nggih, santukan sampun, sami-sami. Ini tadi kalau ini makin itu, terus mesai kan ini suara punyan kayu ini, iring, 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 sana. Sasana. Terus, terus. Les lumampah. Terus, yang mau tanya nih. Hei, ayo, ayo. Sekarang ini pulang gitu. Boleh lah pulang cakapnya. Nih, jani, cang kalah galah. cangé? Ané icén kan iba cangé? Aduh, jangan pamit tuh. Takut jodoh saja tuh. Tenang, Nyi. Cang tanggung jawab. Oké, oké, kéto. Jani berangkat pasar, dah. Terus? Gelis makingking. Guna sakti kauncara. Tuh, tolih ya. Nambah pulas ya, tuh. Ya, kalau saya ingat, saya kan apa? Apa mantra, apa ngepap, tuh. Boleh, ya? Nih. Nih, Pak, pulas nih, ya. Ini iPad gini, tuh. Tuh, belum saya. Tenang aja. Nggih, tuh, nggih. Nah, né jani bareng cang. Tuh. Jemak gelem begaluh, ha? Tenang ya. Nah, cang tanggung jawab. Nggih. Bareng ya. Udah baru ngayo, iPad ini nggak ada duitnya. Aduh, Ni Rai. Telat Ni Rai. Ya, Ni. Kemudian, Ni. Abas, abas. Bang. Telat aja. Nggak, Nek. Bang. Nya cang malah magaluh deh. Aduh, mana Nyoman? Mana, Man? Betul. Aduh, ampun. Nah, né jani, raga adi to, raga. Sila. Nggih, Tu, nggih. Tumbén ngerasang cara kéné. Yo, ibi puana pules sing kéné, lek-lek pules cangé beli. Cara kena sesirap rasané nah. Sing kéto. Kéto. Apa mirip raga pules di betén punyan kayu. Oh, nyak mirip misi kenyang rasané sing kéto to. Oli, oli, oli. Apa to ngaé niki, oli? Ngiring ngaé marga, oli. Dukung istri dalam oli tadi, lho. Ini niki. Nggih, dados tiosan. Tios niki. Adi, 3M ada model itu nih. 3M tuh. Entar itu nih lah. Ah. Oh. Kan, Dut. Semuk. Si cenik gelem masané nah. Oli, oli, oli. Tiang semuk, oli. Tiang nak kena damu, oli. Oh, nak kena damu. Salah ini ya. Oli. Gap nih, sing barang kena damu. Kena penting ya. Oh, tadi sing semuk tak rai. Agak mengembang ya, penting. Oh, agak mengembang. Jalan tutup. Lurus, lurus, terima kasih, kurang. Yén sing ulang pasuécan ya Widi né, Dut. Sing énggal neked di bajingan Jenggala, Dut. Oli, oli, oli. Ah, niki Puri Jenggala, oli. Nggih, né dumadak Puri Jenggala. Tawang sarai. Yén dini suba marasang kénkén kawibawan puri. Urusan mangkin kapurian, jadi itu urusan. Anak sugih. Apa mawinan kéto? Ri sesukané déwék manyeraka ngiring ka adi linggih Ida Sang Prabu. Mriki ring Jenggala. Sané mapesengan Raden Wira Susila. Inan sugih. Yén ngraosang té buat kasugihané. Panjaké dini di Jenggala, da ja kadi rasa lakar ningkangin kasugihané dini di Jenggala, nyapih sing ada. Apa mawinan kéto? Yén biasané Ida dané dini ngelah umah ané mukir paling sing balé daya, balé delod, balé dauh, balé dangin. Ket kamrajané mukir. Yén dini lé, sing ja ket ditu gén mukir, ket ka kandang cicing mukir dini di Jenggala. Yén ngorang lantas peperadané dini, béh, Déwa Ratu. Yén dini di Jenggala, peperadané sing kanggo ket di balé gén. Ket ka kloset di bareng maperada. Sakali ida dané panjaké dini di Jenggala, yén nangkil mai ka puri, milih lantas WC dini di Jenggala harus maplastik jitné. Pang sing neket prada di jitné. Kéto kasugihané dini di Jenggala. Nyak bén usaha UMKM béh Déwa Ratu. Kuliner maju. Gegamelan maju, seniman idup dini di Jenggala. Tapi mawinan kéto. Setiap hari penabuh sing taén marérén dini di Jenggala. Nah, Surya mangkin matangi Ida Dwagung, ba gender wayang mamunyi. Ka kamar mandi Ida Dwagung kal masiram, ba Semar pagulingané mamunyi. Makoradan Ida Dwagung, ba selonding mamunyi. Orahang nak sing marérén-rérén penabuh dini, angkal ba dadi reguler penabuh dini di Jenggala. Nyak bén usaha-usaha perdagangané. Ida Dwagung liu ngelah perusahaan. Dari kecil mikro, gedé. I déwék sing nyak kalah. Mapan parekan Ida Sang Prabu harus punya usaha juga. Jani kéngkén carané berusaha punya modal sedikit, kalau hasil pang gedé. Bila perlu sing mesuang modal, beternak, mak gaya. Ternak i déwék sing mesuang modal liu. Tuah ji 50 tali meli triplek. Ternaké ternak nyawang. Ngaé kungkum lima. Ada lantas wécan Widi, momah nyawané di kungkungané. Jani abulan bisa nekang nyawan 5 tala, 10 tala, ka 20 tala. Ngidang menghasilkan madu adrem. Wadah négén. Madu misi acangkir. Gunung jani maan botol aliter. Adep. Kepeken maji maal madu, mapan madu murni. Maan lantas modal usaha, suud ternak nyawan berkembang ke ternak pitik. Ngedé nak pitik dadi siap. Adep siap, ngelah bé modal ngedénin liang meri. Ngerubuh gedé dadi bébék. Suud ngubuh bébék pang berkembang, dia ngubuh kambing. Suud ngubuh kambing, ngubuh bangkong. Suud ngubuh bangkong, ngubuh jaran. Suud ngubuh jaran, ngubuh sampi. Kéto maju déwék ngelah usaha, keneh né. Terus ada para keneh gitu. Kalau Realita ba sing sesuai dengan kenyataan. Ket kadi ngubuh bangkung, lah mati kena flu babi. Flu burung bin sada angkat, burung déwék sing kena flu. Déwana lacur suba ngelah adi katala jelema sing dadi ajak sugih. Yén ngorahin sisuk pertama. Pisang-pisang né. Nah, né ja kadén lakon jelema wé. Yén sing gelurin sing nyak bangun. Gamelan ya. Sok. Sok, banjir. Ci mara bangun sing san ci kena ngingetang munyin nyaman ci tut. Karuan beli sebak-sebak uling tuni dini. Ngantosan Kéné bubuh ci kiul ci, kanti suba nak surya wé sing masih ci ngidang bangun, ingetang iban ci dadi parekan dini di jengala tuh. Malah bangun lo bisa mata jelema, eh. Cén tagih ci néné. Ini semua Tanjung Bungkak, oh. Ini semua Dalem Sumerta, oh. Ini coba lagi sini. Dang jalan ini semangatam jelema nih, ini nih. Kéngkén pegat ikut jenang, Ceng. Woi. Ceng kena sini ya. Yén sing beneh bencing raos tadi belah nasi ini. Kok tak klik petang, Ceng? Jangan ngejak beli orto. Mau kaki ini mau. Ci ajak cang, ci ajak beli dini nyén yén. Nyén kan lén ci biar dini ajak beli orto. Beli orang cang kan ajak beli dini nyén. Ini ramé nih kami. Tah, ci sing nawang cerita, ci. Cerita kéngkén. Nak cerita né, né nak sembarang sing né. Ya né barang sing liu ajak do monor ya. Kéngkén ci. Di ci nama-nama pemain ci. Kemudian beli musuhan kemarin nak temu. Ci kayak ikat. Gendeng ci, gendeng ci, kan maksud ci gendeng ci tuh. Gendeng cang lu kan protes nih. Tuh, mata nyembang kumis barak tuh kayak maksud ci. Apa mata nyembang kumis barak mau pade? Gendeng ci marah tuh. Lah, kumis nyempang mata barak gitu. Betul maksudnya. Di mana kapan nih boleh beli? Itu maksud ci tuh waduh, nyén orang ci mabuk pada tuh mata barak ci itu. Mangsa beli minum mara. Ning mang sing ada salah. Yang ada teh ngemang bintang dini. Ungkap beli dini kalang itu. Ini saja udah mau bedogol, ai kok. Woi, Pak. Ané ngraos sing beli mabuk aja. Geneng ci. Mata barak tuni tuh. Ungkap suang gemel angin. Mata barak aja nak liu sang itu beli. Maksud ci? Uliang kuang tidur mata barak. Kene ngundur-undur di jalan mata barak. Balen-balen mata di dalam. Maksudnya? Barak mata di jalan. Uliang kar sendal kenyang nih. Sing. Nah, ci ngelah pemenah jadi nah menang ci besik. Para besik ci ngelah pemenah. Dua pelih ci tuh. Tuh beli kena di tukang hitung pelih. Igel ci tuh, nyén ngajen igel ci tuh. Ijo, ijo etika, estetika, logika, your art performance dance mara tuh. Main wayah urut bener. Woi, igel cang juga pelihan beli nungeng-nungeng busana tuh. Hah? Kéngkén maksud ci mempernungeng kan beli di hadapan banyak orang tuh. Pedih penyulian tuh. Ah. Jelek sang kadang beli igel cang itu. Seorang bos ditunggeng kan sing. Panas pesan dia. Awak mara dadi kena bos ya kan? Maksudnya? Kemudian beli pedih. Ih, ci di hadapan apa muda? Ci di hadapan banyak orang tuh nunggeng beli tuh. Ini tuh. Woi. Jangan inget saja kan nunggeng beli-beli. Kéngkén nunggeng beli. Uangnya kan hari Minggu kadang beli mana ngraos. Nah, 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 hari Minggu ini. Ini. Kadang beli ngraos kencang. Ini sing pernah. Terus, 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 kalau bagus, kadang gitu beli ngraos. Hah? Mainlah aja apa pasir. Guing-guing, luking-luking, ngamjet, gule, meleging. Ané misi tunggang-tungging. Terus sing nak lén jet gule, sing jet cie. Artinya kan cang mempraktekkan masih. Sing. Jet kan berbeda dengan jet gule. Ané gule jet cang berbeda, kengken. Gule jet cie. Kengken. Ané kenapa yang beli nih? Ih, jet gule mulus, jelek jet ci koreng tuh. Bila dane ampun percaya niki. Beli kan apa yang oleh jet cang. Kengken. Adi sing memetok pada boleh. Nah, benar ci baca jadi, nah, benar baca. Kengken, kengken. Nah, tuh marep, marep tuh ngelah, ngelah ci, pemenah ci tuh. Oh, beda ada pelih cang, mau orang beli dadua, dadua pelih cang tuh. Ah? Ya, aduh, tuh. Beli, beli mara bangun kan sing makita nolih jenang ci. Nyén koné Widi éwér ngawinang beli menyambung ngajak ci. Enggan, enggan. Yén sing mula Widi mula éwér. Pulang dan cepok tuh. Nyén ja Widi Betara ngadak beli menyambung ngajak ci, yén sing mula Widi éwér. Kéngkén elatné. Idup ci pemelian kén beli, joh saé idup beli kén ci. Joh saé kéngkén idup cang ajak beli. Yih. Perbedaan hidup ci kén lawan beli itu bagaikan tanah dengan langit, bagaikan suksema dengan inggih, bagaikan bunga ngajak tai. Beli bunga ci tai. Bagaikan langit ngajak tanah, bagaikan bunga ngajak tai. Beli bunga cang tai kéto. Hah? Jelék cang kadén beli tai itu. Dia ci ngadang-ngadang. Dija luung tai. TAEI. Hah? Apa TAEI? Apa TAEI? TAI. Apa? Tanah Air Indonesia. Bunga apa sih? Oh. Apa lagi? Kita sebagai warga Indonesia harus hormat kepada Indonesia. Mau itu nak sing ada wani ngajak tai ya beli. Dija ada nak, dija ada nak jejeh kén tai jeneng cié. Mau itu nu nyeh nak kén tai kebanding bunga, yén bunga cang nganggo bunga, wani cang ngisiang bunga. Kéwala yén ada tai juga cang sing wani cang ngejek. Oh, to ngawinan ci wani ngorang tai luung. Luung tai. Oh, nah. Kayakné Tumpek Wayang hari Sabtu. Saja. Kadén ci mabanten. Mula lain nang. Tai nak SDN dadi janang naé. Muci muspa tai di mata bunga gisiang naé. Artiné sing ja kéto beli ja aéng dosang beli ngalih perbandingan. Hah? Mun to bagaikan bunga ngajak tai aéng cang. Mana penting berbeda ci jak beli semua tahu beli ci berbeda jak beli. Berbeda kéngkén dia. Idup ci kan bawa melian jak beli uling amah suba melian. Sing amah beli ngerayun nang pegawai. Eh, sing dadi apa kan raga bedik ngamah orang beli. Hah? Sekolah nyaplok cang orang. Nah, neda aja ci. Eh, kéngkén. Yeh, makanan beli mara bangun hamburger pegawai ci. Mara bangun hamburger? Iya. Mara bangun hamburger kurenan beli. Ini papa. Ini hamburger ya. Tengah ini bé guling. Orang yang beli ngalih bé guling sing kanggo dagang uling tuni semeng mabuka pang harus mara mabuka sang. Di mana mabuka ah? Ah, sing dadi caréng beli. Wah, ci peteng nih. Tinggi ya? Yeh, melali ke apa namanya, ke Kedonganan. Ngalih ikan bakar. Si cara ci semeng amah gerang, peteng amah gerang, tengah amah gerang, sing ada apa magerang ni ci jak kurang ci. Eh, kadang luung sang ibal itu. Mau ini banyak kumis beli cara kéto tenang nih. Maksud ci? Yang cai ke Kedonganan, mulai ngalih-ngalih ané mabakar-bakar, kayak angkat kumis beli kadang pun. Eh, mau ini tuh tinggal kumis sang eh. Oh. Dija luung kumis ya. Kita dane takon, kita dane takon. Engkén. Yang ini manis kenyang cang itu. Eh, mau ini apa ya raga bedik? Oh, uling genang mengenang. Ba demen ci ando pindah ke nyamuk rayo. Terus nak ulian, ulian, ulian ya pedalem, kén cici pedalem, kén ida dané bici balacur. Sing ada nak nukung. Jani sekarang takon ida dané, cang bagus sang beli kén ci. Ida dané takon cang nyak sing takonan beli. Pang sing yang kadén. Nah, cang bagus sang Kuta Jakarta lo. Makanya orang itu cang beli. Nah, mara, nah, nah, nah. Aduh. Nah, ci pemenang jani, nah, mara, mara dua menang, ci. Genggen, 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 genggen. Dikuran, gén. Dikuran, ah? Ih, kuran beli jegég. Cara anyar Geraldine. Kuran ci to cara Atun. Kan ci nolih Atun kok nyangket di trompet, oh, kéto san jeneng kuran ci. Lén bo bungut né nyanyi nganjuh kilometer. Akan beli kedék nolih kuran ci geus di ke pura kok. Ada ngedanang kedék? Éran beli kén kuran ci. Padalan awak ya nu di jaba, kalau bungut ya di jeroan. Taén ci mabalih wayang cendol. Ané ada ja wayang ané céng, coba kéto san bungut kuran ci. Yén bungut kuran beli kan tapak. Tapi luung mencing lah kuran kéto, nyak beci madésa, nyak biar madésa adat di Sumerta. Madésa adat Sumerta kéngkén. Kayangné ngaé calonarang di Sumerta sing perlu ngalih gendel. Kuran ci langsung ladiang gendel sing paling ngalih tapel. kurenan cangé. Hah? Kéwala nak liu san kelebihan kurenan cangé nih. Yén ci ngajum. Dija lebih kurenan cié? Wéh, kénkén raos yang beli maro. Hah? Awak kurenan cangé nu di jaba, bungut kurenan cangé di luar kéto. Hah? Tuh, bakal pegang bungut kurenan cangé. Akhirnya kurenan cangé malah, malah kelebihan. Di, nah, tawang beli lebih kurenan cié. Kan kénten, oké. Nah, lebih kurenan ci mula kéto. Wéh, beli. Cang nawang san kurenan beli, beli. Engkén maksud nawang kurenan beli? Ada orang beli kurenan beli jegég. Oh. Jenengné cara anyanya lah orang beli. Berarti apa? Cang bungut cang nak mau pingsut sing bisa, sing orang kéto. Nah, bungut désa lah kéto. Nah, kuwi engkané, kéwala sing adi angon kena kurenan beli. Maksud sih kéto? Ya. Mara orang ngayen beli punta sih kéto. Hah? Jak suba kurenan beli mak salting. Apa mak salting? Mekanang sambil manting. Nyak lantas kurenan beli magending. Lacar. Yang nipis dadi elo. Apa, apa, apa? Membunyi beci sing. Artinya kéto kendeng kurenan beli sebilang semeng, yang kurenan cang lé. Oké, kan? Ya, kan kéto jeneng kurenan cang lé. Yé, mara bangun cang. Oké. Ro kucing. Apa ro kucing? Ro ko buat kucing. Oh, bo lantas cang negak di muka kamar, ada kursi di muka kamar. Menék mati cang. Sup. Pus. Langsung cang. Oh. Yén males cang tepuk tangan, nak biasané siapina cangkir di méja. Klinting kéto kan. Hah? Teka kurenan cangé ngabang kopi. Kéto sudah tén kurenan cang tresna kurenan cang ajak beli. Yén saja raos cang beli kurenan beli mula luwih, mula jegég. Nak beli bagus sih kéto. Nyak magending dingeh cang tuna-tuna magending lewat banyak. Sing dingeh beli? Engkén beli tuna-tuna, wéh. Beli kéto, beli bagus, beli punta, mula bagus. Oh, kéto. Oké, nak mula saja, ah, mula saja bagus, beli. Kéwala nak to rwa bhinéda, beli. Maksudnya rwa bhinéda? Ya, rwa bhinéda itu tawang, beli. Engkén. Beli bagus sih kéto. Begitu. Ah, beli nak mula bagus, beli. Kéwala kurenan beli nak sing karuan, sing jegég ulian jeneng kan. Maksudnya? Bikasné jelék. Yén cara cang jeneng cang jelék, bikas kurenan cang ya luung. Betul, luung kurenan cié. Iya, betul, luung kurenan cang engkén beli. Sing taén mengeluh. Sing taén mengeluh. Mau kita kedék beli nih, mau kita kedék engkén. Kénkén ke mengeluh nak kurenan ci kolok. Mula bang. Dong, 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 tepuk beli kurenan cang kéto beli. Hah? Bén besik kelebihan kurenan cang beli. Apa? Telu ngelah, ngelah kelebihan kurenan. Aku ni mara dua, nah. Mara dua. Bén sik, ah. Bén besik tuh. Hiperaktif kurenan cang. Maksudnya? Dia bener ngomong, saya toleh, beli. Engkén. Tuh, kabéh kan kurenan cang. Kalau mula sombong kurenan ci, sombong kénkén. Mesti liwat di muka wang beli. Pang telu beli ngauk kurenan ci dalam 3 hari, pang telu sing taén saut nang beli. Kénkén. Mang, liwat di nyesel. Mang, kénkén maksud kurenan ci tuh mula sing ada tengah menyama kurenan ci kén beli. Apa bensin ngitiang anu ci? Sungguh téganya kurenan cang ternyata beli. Alah tuh. Ida Betara sami meninggal. Aku kurenan ci panggal mati. Kurenan cang ada panggal mati, beli. Titiang nunas mangda kurenan titiang ngeles-ngeles énggal ningeh. Maksudnya? Bagian kuping ni pesli. Ayo, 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 ayo. Saking amen numpuk kotorannya beli. Ayo, ayo. Jangan beli salah tampinan. Engkén. Kurenan cang nak mula bongol. Kurenan ci bongol tuh. Pocol ci nunas ica. Kénkén. Ci nunas ica pang énggal mati kurenan ci. Di isin nang tunasin ci kén Ida Betara, kéweh Ida Betara. Tadi kata. Jadi nak Ida Betara manggil kurenan ci sing dingeh-dingeh kén kurenan ci. Sing mati-mati kurenan ci. Ngawéné nak liu. usan kelebihan kudan cangé, Beli. Sing ketawang Beli kelebihan kudan cangé, mula liu saja. Hah? Kéwala nang kudan cang abét-abét. Men maksudnya? Eh, lélén apa luungan apa bedik buat menyama ajak dadua. Nah. Kéngkén. Kamu beli dua kenang, dua apa ke petang? Nak dini kan latihannya. Bilang latihan ke dini kan terus selalu. Aja ngomong gitu. Padané beli kelawan cai. Padané cang kelawan ni beli. Prabu Rahadén Wira Susila. Saja beli. Engkén yang keluwehan jagat dini sih. Yén ngraosang sugih sing kuang-kuang sugih ruku kanti ngentung. Bah, dong ruku cang mak beli. Dong merek niku. Karena ingatang iban cia. Kéngkén. Ngiring Déwa Agung nak tekanan darah tinggi. Am awéna cang awéna cuah tau beli ngaraos dini. Oh, iya. Taji. Oh, Taji. Né apa yandang jelemané jak dadua? Sing pragap-pragap bené apa? Jak betau kan, Cie? Jak lemo gelah-gelah selak tembok kena pasangkan selop kan celanan, Cie. Hei! Rojok-rojok. Kok rojok-rojok? Kok apa adané? Jorok! Gitu nih, jorok. Wéh, kéné, pasang cang kedang tanah, cak bulat, cak bungut, iya. Dong sing kena banci gelah. Kena bencang-bencang metakon lengah-lengah saja. Sing main dia pemikiran. Gelah suba, ané nyencengan jagaté dini. Wah, ini saja jema campah nih. Dan ibu orang sing nawang apa? Hah? Jani céncén aja mah. Wéh, apian kapas ke muluk beleganjur. Ulian céncén sakit. Dong ja céncén gamelan, Kaji. Man, kerja ya? Gelah, bo, gusting cainé. Rahadén Wira Susila. Ya, itu apa gedé tuh? Oke. Mangkin Palungguh Cokor I Déwa jagi medal sapunapi Pak Dot né titiang. Pak Dé takonan. Wéh, teman lemah ini Pak Jajan. Patut né titiang gitu deh, patut, patut. Nah, kita mah kenal modal. Yén Gusti cainé lakar medal, kéngkén patut né. Berarti patut né titiang tuh. Atur, atur, panjak gelahé makejang. Atur, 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 atur. Atur, atur. Ané cerik-cerik, punduhang peturu cerik. Ané kelih-kelih, punduhang peturu kelih. Nah. Ané beling, di malu jang. Hah! Sajan raja lengah. Tuh, beling nak mula di malu nih kan, tuh yang di duri kan beling ada tuh. Tapi terusnya ada nak beling di duri. Ijo beling mana deh? Ini, ini beling. Di bawahnya ada beling masih. Kalau beling, Bang. Kono kan. Apang rapi maksudnya tuh, Jil? Nah, ané cenik-cenik, paling si muka jang. Ané truna-truna setengah. Ané bajang-bajang samping belié. Ané tua-tua di duri kan. Yé, saja nu badeng ané tua-tua pandasé apa kan ngegem beli. Sing di duri jang. Kemudian di duri jang. Ya dibah bang langsung ke rumah sakit. Sing repot. Aja, sampun, sampun tuh, sampun. Duh, tetep agung ini masaput poléng, ingetang naké ngebuk. Nah. Apang mawibawa suka gelahé. Gendongané, Dut. Aja. Cecak agung mamunyi. Suaranyané manis mulus. Jebeng, sumput. Wang, wang, wang. Jebeng, sumput. Wang, wang, wéh, wang. Tuh ijo kena ngalih pukul buang. Wah, kemarin cuma saya ngerti, Ci. Kéngkén. Gendongan ané di balik, ané sareng daja. Oh, saja. Kadang tegeh tongosné. Udah saja tegeh. Nak kapah atau nak kemu pasti ngampuang angin. Kéngkén. Pegat tungkulé. Pagar ban sing. Oh, saja. Tepak, jani kemu. Kebeng, tumplut. Wang, wang, wang. Ané mawe nang munyin to. Jani kulkulé kan tepak beli. Saja. Kebeng, mapalu kulkulé kén sang, sing. Kayaknya terus. Kebeng, tumplut, gitu. Bunyi. Wang, wang, wang. Artinya munyin sing. Ah, nak bergema buang-buang. Ah, yén to kan bukan bergema. Men? Kéwala yén kulkul di pura nak melian, melian. Oke. Asal subur haenan. Oh, nemuan ané madan feodal itu. Memunyi pekulkul. Iya. Tumpeng. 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 Oké, baru kan, anu, kulkul nak mau, anu, modal. Kéngkén? Dan kulkul LPD, lian. Kéngkén? Tong tang, tong tang, tong tang. Asal betul memunyi melaib krama di media center. Ngawirna sang mirengang, panjak sami sampun mebak ring bancingan. Mukti yang tuas Sri Narendra. Kéné ci dadi bojog nih. Aduh, dibuka sesuatu. Atau bola bekel. Dodi. Ya. Saya Dodi. Terus. Merdu kemala suaraning sang nata rikala mangucap. Ratu Agung, sayuwaktianga titiang miragiang suaran Palungguh Ratu. Ada lantas untuk pawecanané Ratu Agung. Men, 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 kéngkén? Kéngkén anaké sanga ngawrat ring musiang lantas mungkin ini. Sing ada lan mula dari pararta. Napi kémanten daging triparartané punika? Terus mangkin baosang. Perbedaan hasil. Ini mula anggon kegamelan Ida Sang Maraga Nata gitu. Terus. Kéwala ja nyén duweg pangraosane leliun, laksana nyén jelas. Nén angon ulah angon tetuladan kapining Sang Maraga Nata kéto masih banyak tugas. Aduh. Hah? Ya. Cedani. Ring dija rereh titiang. Yén ring segara, kaya apa gelah? Yén ring segara Sri Pakula. Aneh, yén ning rereh titiang raris ring segara. Lantaran yén ring segara Sri Pakula. Aneh, yén ning rereh titiang raris ring segara. Caranya itu beli. Yén ring segara Sri Jeg sing pragat-pragat apa, Ci, to? Yén ring segara Palungguh Cokor I Déwa kadi culuk kadén medatu. Nyén ora ci culuk? Aduh. Nyén ci culuk? Apa masalahné? Woi, kemudian di segara ada culuk paling merdah saja ngaé-ngaé saja. Pasti lemok, oh, ci. Belum kéné. Héi, gas to nak beli ningeh kekawin. Harus aja. Di Pura Dalem. Iya, Las. Coba pesu kekawin to. Yén ring segara Sri Pakulun, ada tesenak nyautang culuk maleng merdah, banar kocok memunyi. Ya. Berarti kan yén segara to culuk maleng merdah. Terus aja. Oh, sing tawang, Ci. Wong san, Ci, kaya saya. Yang nyekan cang kekawin beli kadén cang beli nawang. Terus si banar kocok to menang. Kan ci bisa ci nek ngalih, nah. Ada yang segara gitu. Benar. Iya, nah, kan dia ada sering segara, ini bukan di Sang Hyang Palungguh, Palungguh Ratu. Aéng gelah. Aéng. Aéng gelah. Aéng. Aéng apa, aéng? Aéng. Aéng. Ngelih, Ci, deh. Bro. Kéto kan, Om? Kéto kan? Wah, lo. Ini bisa. Ah, ini tadi lah. Ya. Hah? Ya, jangan, Bu. Iya, di Perempatan Agung, kadi apa gelah? Di Perempatan Agung, ya. Perempatan Agung. Di Perempatan Agung, Palungguh Cokor I Déwa, duaning akéh wénten to, sané batis papat, nembe batis telu. Sané mabatis papat? Nah, sané mabatis papat, Palungguh Cokor I Déwa, saduinaluya Sang Hyang Kemplang Kaing. Kan kena situ. Aéng sekaing-kaing di belakang. Benar, bisa. Apa badan beda, Dok? Apa Sang Hyang Kemplang Kaing? Sang Hyang Kemplang Kaing punika cicing, Dok. Cicing, cicing lah. Hah? Salah sih. Cang nak undang awak ngorang kaing-kaing itu ternyata pernah cicing, nih. Hah? Kemudian ada dua aku kali yang saya cara cicing pas perawatan, nih. Bin sing main logika, Ci. Sing main kéngkén orang. Héi, nawang ci adén kemplang kaing, eh. Kemplang kaing itu. Ci ngelah cicing jumah. Itu belas. Taén kemplang, Ci. Oh, jelas, taén. Kéngkén munyiné. Berarti Sang Hyang Kemplang Kaing itu cicing. Berarti cicing nih. Ya, ci orang cicing. Ini cicing, ini. Kan, tuh cicing nih, gitu. Buka cicing itu. Liwat baru cicing sempuk kan. Jangan sempuk. Pas belok, mula saja beli ngaliang. Saya kena gitu. Ada yang jelek, itu cicing nih. Apa tuh wong cicing nih? Ih, dugas Ida Sang Yudhisthira holiday ke Mahameru. Apa tuh holiday? Kok perjalanan itu? Moksa, kan ada moksa, eh. Coba. Ini kan atas. Cicing ané ngatehin. Tenang, cang orang cicing. Bener, cuy. Kan masa kamu nuding cicing? Wah, mesti udah damai, wah, seneng, dia, gua sangat, kan. Nawang ci cicing to nyén. Nyén cicing itu. Sang Hyang Scooby-Doo. Sang Hyang Darma. Sang Hyang Darma dadi cicing. Ento maksud belié. Nah, tiangé kalian saya tuh paéngal pragat. Nang Kabupaten Agung. Mana? Makadi Sang Hyang Catur Buka, Paduka Ratu. Mawibawa lah. Mawibawa. Tuh, mara patut. Berarti cicingé di Catur Buka. Deng, ya, Ci. Sing itu, beli sing cicing kan Catur Muka, itu kan ada cicing Catur Muka. Nah, udah nih. Terus tuh. Hah? Ya. Cil, jadi dia, bangun. Aku. Ngunci dong. Cari HP dikit dulu. Cari HP. Maksud ci kéngkén? Paling jebos, paling jebos. Cil, dikit, dikit. Bangun. Turun. Apa, Cil? Turun bangun. Palungguh Cokor Déwa, kayuné punapi? Bangun, Ci. Ngiring lah sholat. Tiang niki bangun. Ada siapa, Ci, bangun? Adék tiang. Eh, tiang sampun, tadi yang sampun nika, ampun, tengah-tengah, mabaos. Bodoh, kan, Ci, sing ngerti, sing ngerti. Oh, iya, kenapa, kenapa? Penting sing doang, Ci. Betul, masih belum. Eh, udah, Ci, kok beri lah, Ci. Wadah, ini saja nang aja lemah lemak saja nih. Ini orang Cilengah. Ini. Apa tanda-tandanya, Bang, Ci? Tuh, yén tiang ngiring Ida Betara lunga ka pasih, ternyata di sekarang aya dané ampun ning. Tiang lagi duri ngiring tuh. Di dia, Ci, ngoyong. Wah, tulah tiang, tulah. Di dia, Ci, ngoyong. Pangepapasan gelang solah, Ci. Di dia, Ci, ngoyong, yang saya gitu di duur, duur apa ngoyong? Betul. Terus, terus, terus. Madana punya. Punika taler dana punia, dana punia, punia. Oyong anak gawe. Bungut beli bero kuang mapangur. Bungut mapangur jenang, Cil. Dah cang amalan, dah cang amalan. Nah, aku harus magender medal, genggen, Cil. Ai, paingusan otak cang beli. Nah, bulan lebih cang ningah gamel, baby. Nah, lanjut, lanjut. Sedang dia ada Dua Agung. Cang ngiring Ida Dua Agung, nah. Nu ngetiang kampuh. Ngetiang kampuh, eh? Ngetiang kampuh sini. Kenyang. Aduh. Jajan belum lemah. Nu asané bungut. Wéh, nu asané nemungan kasét susut cara jumah kan bungut né. Nah, lanjut, lanjut, lanjut. Sedeng ulian Ida Dwagung jani. Rencana Ida Dwagung, eh. Oh, nu ngetang gelang kano. Gelang kano? Wih, gelang kano. Pang mawibawa. Ayo, ayo, boni kan Ida Dwagung né. Oh. Sedeng ulian né. Nu ngetang gelung. Tiang gelungan, cara sing gelung, tapi anggap dah nah. Cara gelung jadi né. Mi, kok prabon, eh? Kan ci pelan cepetan dia. Jep oren cang nyong. Sedeng ulian mé Ida Dwagung. Lu nyumplet keris, jani. Nyumplet keris. Deng, deng, deng. Brengsek, semua. Sajan kamu brengsek, semua. Cang, awas beli brengsek. Eh, kéné, kéné. Kéné. Pang saksi né kéné Ida Dané. Kéné. Ci mula sentimen pribadi ci apa mai? Sentimen kéné lah, sentimen. Maksud ci tu menyamakan beli. Ya mula lega kena ci menyamakan beli. Kemudian yu nanjong mai mut. Apa mut-mut itu? Mut. Itu pangan mamut kan, Mut? Hadir. Sing gitu. Ci tu kan bernyama kan beli. Apa bernyama bungut beli? Ci tu berbrother jak beli. Oh, iya gitu, kéné nantang. Dono, nanjong, nanjong, gitu. Aku nanjong cang si barong kan nanjong ci, betul gue. Sing tadi gitu, ci. Yén dom, Bang, yén manci pica baru dom jak beli. Sudah ada beli, dia nanjong, nanjong cang. Nah, dah, beli banci jak dua dah. Lah, aku dah. Eh, tuh, tuh. Ih, lén-lén, sa, ci jadi perekan. Nih, penonton nih. Apa? Ida Dwagung ada mulai. Eh, ada mulai. Lah, mulai situ. Eh, Ida Dwagung. Hah? Ida Dwagung ada mulai. Nah, mulai, mulai. Ada masih ini telanjang mulai meja. Mungkin, Pak, mulai jadi dia, mungkin. Wéh, Ida Dwagung lah mobil kéngkén beli. Apa Ida Dwagung lah mobil nak beli nyupir, jalan mulai. Wah, aneh, Sanji. Beli mobil kerja, nah. Oke. Ci apa kunciné? Lah, apa bulanné? Tahun kuda kadén masa bulu. Tuh, wéh, yang dumun mau kunci menagan bulu. Nah, yang nagan apa? Tuh. Nak dan mobil kan mabulu, neng ngelang mabulu. Bulun batis, bulun lima. Bulun lima, bulun atik, balik batis. Sing dadi orang bulu. Anten kan mabulu ning ngelahang. Nak bo nganggo canggih, nganggo semut jani. Apa bungut beli semut, rimut kéto naé. Nah, to apa maksud, eh? Ampun, pemimpin boleh dah nak, boleh nah. Jit. Beri dia. Usan wijil suba ngiring gelah masolah. Nggih. Jani ci to. Udah. Ngigel. Wih, berat juga ya. Bisa ci ngigel? Yang ini suut beli dari ngigel aja di drama mau pengen dulu. Kalau ini nganggo sing ada jani di drama. Tuh awak pasti bisa ngigel orang, ngaku-ngaku kenyal pasti bisa ngigel, oyong gawe orang sing bisa ngigel. Ih, ben gitu kan, ben sing bisa ngigel, beli juara satu tahun lalu. Juara apa? Drama gong. Ye. Drama gong ni kéné to. Wéh, wéh, cang bisa cara kéto wak pesu kéné. Apa jadi sing nganggo? Oh, juara satu. Kéngkén, bisa ngigel apa kéngkén? Nah, Kang Sahang. Ngigel apa ci kalau? Ye. Ada yang belum dia beli ngigel. Kéngkén. Eh, tadi ye ni main. Eh. Ye, ye, ci, ye. Kan maksudnya Pak, Suarso yang pong tu nya ngaden ci ngajen ngigel. Bungut beli. Legenda Denpasar tu nya ngaden ci ngajen ngigel. Ulun nya ceramah beliau. Turun ni ngajen. Ni ajennya kan Pak mana gitu maksudnya. Beli nak juara satu oleg tahun lalu. Wéh. Sing, sing. Wéh. Oleg embut sih kan. Tu mangkin apa tu? Apa tu pesawat menang, menang, menang. Tiang mereka wicara niki. Menang. Eh, dua kurang beli bang, beli ngigel. Ah, ih, kan juara satu oleg. Juara satu oleg. Ah. Takon ada dane aja ada penari oleg muani, eh. Lama-lama aku mau, eh. Tapi kan di sini oleg tu muani. Oleg mageliling. Eh, mesti ke jenang beli jalan berapa pagi tanggal liling. Nah, nu pedang beli juara satu gitu nak, jak dua kan peserta. Nah, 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 nah. Dong, betis usir ni. Jadi itu kebiasaan sih, lo. Mangkin tiang kal ngayah masolah. Tuh, nyak tiang gerabang tibin cara niki. Niki kan tidak berestetik niki. Yang beli apa? Yuh, beli kal ngalih. Anu, lampahan di Ramayana sedang ramé tadi. Sang Sugriwa nangkil ring Ida Sang Rama. Tuh. Ya, jadi ramé, ramé nih. Tuh. Kunci? Sugriwa. Pas sedang ramé sih itu pang maan cang bareng berangkat. Oh, cang jadi apa? Pojok. Sedang pingsan kamu. Wéh, bang di bang lo tegang lomba bojog ajak barong, cang ke koren jadi bojog ya. Kenapa kena sih? Busan, aduh. Busan beli jadi bojog, beli jadi bojog, beli jadi barong, cang jadi bojog. Jadi Ramayana kan orang beli cang jadi bojog. Menapa bang beli domeng ci, potong cenik ngintil gitu. Paling sing cang aren Truna, ini ada aren cang Rama. Nyén. Sang Truna Laksamana. Sing ngajak ci Truna Laksamana, Truna Lapuk. Yén ngene bagus, cang kita damai orang, cang lapuk beli apa, beru tenang beli. Nak ganteng beli rumah, ci. Nggak ada yang bunyi, ci, yén tak nganti-nganti gitu, beli bisa. Beli kalau disita yang nih. Wah, bisa ada apa sih cara kayak gini? Duh, sira Kakang Rama. Nyaluk celana. Iya. Dija dipotong sita cara kéné, lama-lama penonton kai. Nyén orang ci, beli, nih. Cintain oleh Dewi Sita. Tuh, tak naon manggih Dewi Sita. Sing? Yén ci dikekawin kan munyiné, kan jegég. Oh. Sing karuan, sing kéto. Wani di raos kéto. Nyén nawang nak blentak potong sita. Nak munyin kekawin bubu cita munyi. Gegaénan. Awak kang kita apa kéngkén néné no? Kalau kita bungut kan. Kalau aja sih, Ya, ya, mungkin juga. Ini juga cang lega. Rika sira Kapi Raja Sugriwa bebraya pendak tangkil ri jeng sira Sang Rengawa. Kemudian kita bekecu. Ci kena sini. Ci ajak cang megaé main nih. Lepek siap ci bang ci. Kamu nih, lah ci. Kemudian nih bos, senggol dong. Wéh. Wéh. Wéh, daya cang ané manyama, ané ulek-ulek mulai jeneng beli penapuh, ulek-ulek mulai jeneng beli. Sot dulu nyingkang nah. Sing nak kembali lah, yo. Yén hebat cang ora nah. Wah, pasang KB, pasang KB, pasang KB. Hei, si mau balik wayang rumah apa? Nah, Sugriwa nangkil pasang KB, pasang KB, kata orang. Pasang KB, pasang KB, itu nih aku pasang KB, pasang KB. Pasang KB. Ah. Mana tuh? Pasang KB, pasang KB, pasang KB. Oh, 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 oh. Nak masanding critané Sugriwa ajak Rama, tawang ci. Wong banci bojog. Mriki to pipraya. Umatura sira Sang Rama. Aget cang sing bareng dadi Sugriwa. Sugriwa apa? Ci nénénang gebeg-gebeg sampun. Sugriwa pletak cara King Kong. Luungan cang dadi Sugriwa. Bayang amun kalih nasi banyak ni bangun pedidian. Wéh! Sanci. Mangkin lu. Bayang di tiang nyicénang nafas buatan. Bila lu kecu-kecu kéné. Oh. Banyak apa bulan tiang ke tiang. Tak, Dék. Ya, si, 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 si. Si, si, Sugriwa. Buang, si. Kau sing lagi ngalih ya ke duri, Dut. Hei. Oke, kita udah Sugriwa itu. Jangan doyot. Nyaman, sih. Tiang ke bumi, tiang tu, ampun tiang, betul-betul. Kebangsaan ya. Bedak bolong ya, belakang ya. Yén tu sareng bedak ke belakang, apa sih ya? Bedak ya. Tan, tan, tan. Tan artinya yén tu bedak masih selat bolong ke belakang tu tan aku. Kasih bedak. Ini mangkin tak bebas mangkin. Yén tiang tan bedak, tiang tan ke belakang tiang. Malih jebos yén ampun tiang bedak, tiang ke belakang masih. Aduh, kadang iban sih ya. Nggih, masa kanggo kena tua, iya. Iya, ini, ini. Saya jadi raja ini. Nggih, mangkin tu dadi raja yang di belakang, tu tan dadi raja. Iya, iya, Pak. Tidak, tidak, batis tiang. Ya, banyak sih. Saja sih. Dah. Warnanya. Bener, saja, tak, kok. Oh, enggak, enggak, ya. Ini beli suit tuh dari penasaran, dia kalau dari libur kan. Nah, jadi ini dia. Nah, suit paling mantap menggonjak, Kak. Ya, oke. Nggih. Nah. Jani matur cicak dua. Matur, matur maksudnya matur. Ratu, Ratu Agung, ampura iwau titiang iwang sareng belin titiangé. Medal raris Palungguh Déwa kadi mangkin menawi wénten sané pacang baos, durus, durus. Durus, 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 durus. Mau tanya. Durus, durus, durus. Sangkanya jani giatan ngukuhin punang nagari. Ada lantas nyentuh wecanan Ida Sang Prabu. Man paman ngajak dadua lantas jani maparidabdab. Lakar ngaénang jagat Jenggala. Kasukertan. Inggih asapunapi punika, Ratu? Gemolanda. Ikang jaga. Kéngkén mancarané beli pangidang lantas jagat Jenggala, lalu kalangkah. Punapi antuk punika? Ada mamrih isin bumi. Da nyang paman kéto masih panjak ajak makejang, lakar ngemerih ngeruk isin bumi. Apa mawinan kéto? Ané mawinan. Da bumi alamé suba luung, alamé suba beneh, keruk jani anggon pariwisata, tebing beneh-beneh jani keruk, bangsa kéto. Nah, iya, nah. Oh, lantas, di subané wong lantas duni orang, dasa Ida Betara sing suéca, bangsa kéto. Nah, saja, gitu. Gotong royong asah-asih. sing usah. Hah? Gotong royong, raga sing itu. Lawan boleh mikir, raga petani-tani. Yo, mapan raga itu pagama Hindu ada ané madan konteks Tri Hita Karana. Tri Hita Karana itu? Pelemahan pawongan kelawaning periangan. Pelemahannya? Cara raos beli rusan. Pawongané lantas. Iya. Manyama braya raga apang asih. Pang sing ngajak nyama dauh jurang raga aéng nuturang manyama braya kéwala ngajak nyama didian raga saling sikut. Saling ubat-abit sing itu. Periangané lantas. Periangané lantas. Kénkén raga lakar bakti ring linggih Ida Sang Hyang Widhi. Nah. Ngaé lantas periangan pura. Saya. Pang sing disuba ngaé periangan, ngaé pura, iraga mingit krama ajak makejang, buka tesa pariwisata, bulé ané sing tawang kénkén kadén. Nah. Tadahané, aéng macelana ka pura, iraga né pelih toto. Mawinan bumi Bali usang sing ulian raga ulian, sing ulian anak lén, ulian raga, ané ngerangan. Raga usang. Nah. Jil, ini dia. Duh, ané makrana liang kena gelahé. Naon nitén Ida Sang Prabu. Kapining panjak makejang. Nah, iya, iya. Menawi wénten malih saka baosan. Sakéwala, ada masih ané sebetang gelah di kayun. Iya. Ning awinan sungsun di sajeroning pakayun napi? Né parindikan Adi, Raden Darma Wijaya. Uling kudang tiban kadén suba, ngoyong ditu di Puri Dalem. Kénkén mapamit Ida Dwagung Putra né malun saja. Kadén aku nglancarang kemu ka dao. Méh asa kudang tiban masih Ida sing nyidang matulak mai ka Jelalo. Surat kudang surat. Kadén suba sing ada mangwales sing itu. Nganti lepas Ida Dwagung Lingsir ngutang kayun papan Ida nyidang matulak mai ka Jelalo. Yén kala sampun kadi asapunika, kawéntenané sampun pinangan kayun paling ratu. Jani, kayun gelah. Alih kemu ya, Adi. Ka Puri Dalem. Mamargi niki, Tu. Bener. Tu, Jenggala sareng Daon adoh sajan, Tu. Tiket jadian pesawat itu. Ayo, ketagihan, Cil. Maksudnya kenyal maksudnya. Apang sing merasa kenyal? Kenapa? Lan sambilang magending. Wah. Ah, niki, yén niki cocok. Meramé-ramé artinya, Bli. Lelaki buaya darat, buset. Ini koné magending. Sing gedé gitu, ta? Terus, terus, terus. Satu, satulah binatang, satulah binatang, tiga, satu. Apalagi kamu pikirkan sendiri. Susah senang di dalam hati. Apanya lagi kamu pikirkan sendiri? Apanya lagi kamu pikirkan sendiri? Susah senang di dalam hati. Dengan saudara kami berkumpul di sini. Saudara kami berkumpul di sini. Dengan saudara berkumpul di sini. Iya. Iya, nih, Tiang. Makanya sih. Yén tiang durung tuh, tiang kari strong gitu. Yén beli kengken. Wow. Giring, giring, balik. Lantur malih, lantur malih. Lah, lanturan. Lanturan. Bunga-bunga yang indah berwarna-warni dilindungi oleh pohon yang tinggi. Alangkah senangnya rasa hatiku bila bertamasya tertawa anggun. Bos baik beli oleh kan. Wawan itu, wawan mana pisan tuh. Bunga-bunga yang indah berwarna-warni dilindungi Ini munyiné kénkén né. Jero. Jero, jelema, jero. Orang paling ditu munyiné. Sing logika gén to abing dalem. Ijo ada jelema ditu ngoyong. Yén sing jelema buduh. Dak gamang. Sing artiné udang selah-selah malu. Ya, selah malu kok, Bu. Aduh, aduh, aduh. Ya, yén gamang ci tanggung jawab, nah. Nah, cang tanggung jawab. Tetap sadar. Tetap molok. Ada cang wani. Uang yang mana? Ada bangun, Aulia. Jero, mang tali jero nah. Tulung nek beli cepet. Oyong ci bance. Ini tuh apa nih? Ini mangsa oleh, ha? Asal suba si cepok di tengahnya berarti sepan lamo. Gitu. Ben cepok. Hah? Atau kéné nih, bukti yang sangat logika. Kan? Yén usut yén berhasil, sekali lima masih. Oh, gitu. Jani nak harus higienis. Pang sing lima kena kotoran. Udah. Yang di mana yang mantap berarti sekan lemah. Di mana? Wow. Gaman di mana li? Bos ni cimurin. Mumpung dikit. Nah, sudah. Ini nyap nih, nang kapin gaman. Hah? Coba. Sekarang aku di mana kamu waras? Aduh, takut. Nih. Lemo berarti sekan itu. Sekan lemo berarti. Yén mbok takut, lemo. Dil. Oh, tahu, cang, Dik. Bang, cang sama. Eh, gimana dulu? Ini nak ngujang di apa yang udah lagi ada dua? Lecur titiang kabancana. Lecur tiang kena bencana. Mangkin, mangkin dumun jero. Sapa sira dados jero sapuniki? Galuh Daha, Tut. Aduh, Ratu. Nyoman. Bibi, nak kénkén undukné. Adi bisa dipangkok jak dua ngoyong. Mangkin, mangkin, sira ragan, mangda patut antuk titiang. Sing ja ada lék. Gelah Prabu Jenggala, Raden Wira Susila. Adén gelahé mapesengan Raden Dharma Wijaya. Bali maipat tekéning déwa. Kéto nyen, Man. Né, oh, rakan Ida Dwaga Putra. Ida Sang Prabu Wira Susila. Né, Kunto Gedé Bagus. To I Klecir. Bibi, pang sing makelo gelah matakon, nak kénkén undukné. Ratu, Ratu Dwagung, sapuniki niki, Ida sareng kalih kakayunan budal ka Jenggala, santukan ajiné iraga pacang sumangkah. Sakémaon, arin Ida sané mapesengan Diah Prangini sareng tutup rauh ring tengah alasé, kaleson Ida tur sira. Kanuni raris Ida saget sampun di tengah pangkungé, Gelung Agung Idané. Nah, Bibi, yén kéto suba kresep. Né sinah kané-kané liku. Né méméné uli pejarakan. Nah, adi Galuh Daur. Lan jani budal ka Jenggala. Ditu ci nyinahang. Ci ngangken ditu ajin ciné. Yan ja ajak budal. Uda adi jalan budal ka Jenggala. Nah, Ratu Déwagung Istri, sané mangkin ngiring matulak mrika ka Jenggala, Ratu Déwagung. Titiang ngiring kayun beli. Mangraris. Parakané mrika mangiringan. Kagiat saget sampun prapti. Né saget suba neked di ancak-ancak puri Jenggala né. Adi Galuh Daur. Jani, adi kelengkebang beli malu. Sambilang beli nyingakin. Nyén ja ajak kén ajin beliné budal. Titiang sengsara ring beli. Oh, ini di Gedong Rum, di Gedong Rum aja, ini Gedong Rum sini, Bang. Ya, mangkin, Bapak. Ya, mangkin. Taksi nunggu sih. Oh, aja, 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 depan rumah. Udah sama jalan, tuh. Saget Ida sampun prapti. Iya, iya, di saget ring purian. Kasep titiang. Sané mangkin sampun katutut ring purian. Inggih, matur sisip Hyang Agung. Kasep sayuwakti titiang. Sakémaon sané mangkin sampun raris titiang kacunduk ngiring-ngiring purian. Jadi, sedeng luunga adi suba di puri. Menék, né nyén ajak Ida mabudal né? Niki sampun arén titiang. Putri nedahan niki ratu. Ali, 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 ali. Yang mana ya? Oli. Udah nggak Oli, kalau nggak Oli. Oh, nak buka bengkel ini. Eh, kalau nggak asen, asen pedagang Oli. Oh. Untung aja ini. Nah. Jadi? Ya, tidak. Lah, nak nama kalau udah. Ya. Nah, masukkan kalau udah. Bisa nggak boleh? Bisa, Beli. Yang nak bisa, Mbak Gendeng. Kan yang saya bisa, Mbak Gendeng. Nah, dan coba, Mbak Gendeng, Mbak. Idol, mungkin idol. Tes, tes. Titiang Bali, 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 Bali Agung. Ya, Rai, Rai. Nu idup ning ajin magending to. Pang tawang beli. Engkén? Né nak juara, pidan. Wih, juara. Ya, juara satu menyanyi, beli. Wih, itu juara satu menyanyi. Kebun binatang. Oh, nyak, ajak di kebun binatang juara satu, Dut. Nyak, mau palu ngajak bojog. Ayo, kalau ada, itu. Nah, itu. Iya, kalau Doraemon. Wih, Doraemon itu anu. Bahasanya. Nah, di Ratu Wijaya, Ida. Mapan Aji suba di Jenggala, jani kayun beliné lakar ngaénang aji banten masakapan. Makerab kambing. Apang saksianga dini kén panjaké bujang. Sakéwala, sing jené ajak aji masakapan. Ada né kantos ajak aji. Singgih beli. Kuda beli kapupungan. Anak lén ajak marabi. Ya. Niki adin titiang Galuh Daha. Dados kénten Cokor I Déwa mabaos kadi anak kapupungan. Niki sampun rabin narin Bayu Ratu. Nah, yén sing adi percaya, jani beli temu tiang. Sing seken bela dong. Anjang benar. Nah, buktian aja tuh, buktian. Jani anak yo jegég, jani jegég ring Galuh Daha ini. Oh, saja. Nah, di Darma Wijaya Déwa. Né, né seken Galuh Daha. Sing jani. Tuh. Galuh rabin di déwané. Yo, né aku. Kapramatian kayun idané. Ya, kenawa-nawa kami. Déwa meni ajak titiang ke sana. Lah, Cokor I Déwa ampun énten mabaos. Ring dija polih mamedi niki? Eh, yén, oh, dija maan duduk mamedi né? Maksudnya? Hah? Dija polih, nyén polih mamedi? Polih, polih, mamedi sing maraq, polih. Maraq mamedi, tiga, telu. Wéh, mamedi nyi? Nyi ngada-ngada ajak makurenan, ya? Sing ada nak lén ajak makurenan, nah. Nah, di Galuh Daha. Ngoyong I Déwa, pang beliné mragatang wicarané. Kabramantian, ayo, Mai, Abah. Nah. Malu-malu dong, malu-malu dong, kamu ketahuan bohong. Baby, baby pink menangis, baby pink menangis. Rai, jangan dong, jangan, Rai. Ini bagian lu. Belum janji apa, Nyi? Kok ada alasan tuh? Tadi ada alasan, mana? Aduh, ada tiang jalan tuh. Bang, ini lucu, Bang, ini lucu, Bang. Saya kan kita. Dia di pamer ada yang belum, ah. Dia, ini dia. Di Puri ada gelung gitu. Oh, gitu? Itu juga. Maksud, maksud, maksud. Tolih nak tolih tu kéngkén tu. Cara barongsai ada ni gitu. Apa tu? Nah, di Danu Wijaya. Jani kéngkén. Nu ada tresna tekén tiang gini. Kabramantian. Nih, kéné suba yén aduk-aduk, ya. Sing ya jodoh paksa lantas sampun buno-buno. Oh, tuh cara orang beli guni itu mani ajak buno. Oh, iya. sing cucuk cangkokné kepaksa aja. Ya. Kéné-kéné wadané liak sing to. Eh, ya. Eh, panak liak, Bang. Kamu jadi mulai. Alé mémé nyidang ditu. Dah dini nyengok ya. Eh, orang beli mulih tiang, ah. Dah aja orang tiang mulih kan, Li. Tiang ngadot kan Prabu Jenggala. Mapané déwa sebagai uget, kamu jadi mulih. Eh. Tiang uliang mana kan beli tiangé? Pang sing tiang uliang, eh? Ci sing nyanyi cang. Eh, ampun tuh, ampun tuh. Eh, eh, mumpung ci kondén ngantén, nah, kan dadi pewaris jero mangku ci. Dikengken juga kan dari mangku itu. Kan burung jang tuh. Kadokan niki kelas berat nanti. Katanya, aku nggak ada taban. Ah, ingat tuh, ingat tuh. Ah. Ah, ini, ini, yo. Jangan, jangan beli kau lali, kau pun tunggu. Sing beli makarwa, pangkasangkani pawestri, duta titiang manyama. Inggih nawa, titiang Diah Dukena atur Ida Hyang Ratu. Mangda nénten sangkaning Ida Hyang Ranang mubi utang masuk. Andagang adi mawangun, duaning titiang sampun nyidang. Yéning kalurut andagang dulu, icén Ida budal, duaning Ida Hyang sida monggo. Yéh, yéh, dadi sebet ngidang. Man, Déwa Agung orang pini, Man. Man sing ngidang. Sing, ngidang parada. Nah, kondén ada rezeki lah, Bos. Karena duit tak punya. Loh, loh, loh. Nah, di dia kan gini, Déwa. Jadi kéngkén. Nya ada kemenén di kaki Déwa, né. Nggih, Beli. Mangkin apa tiang lepas aja, Beli? Nah, yén kéto, bén mani, bén kuat, bengi, belakan muliang temu puri daun. Apang man masih beli ngeraos, kata Ibu Agung. Nggih, Beli. Nah, adi dan Wijaya I Déwa. Kéto masih. Parekan yang makejang. Jani né ya, sa. Wekas mani wekas, pang dadi putra Dési Putra. Nggih, patut Ratu. Kadi ayun palungguh Ratu. Yaning putra suputra satu gunawan, mamadangi kulawan dawa. Menurut sakadi ring kecap sastra, putra sané suputra satwaluyané sakadi sinar, sida raris nunarin sakancan kulawarga. Rauh ring jagat. Nah, jani iraga sing dadi luménah jak makejang, kéngkén ben jani ngatur pangayah-ngayahan. Dumugi manik ané atur ring sajeroning garwa, wekasan mas sané. Pang saja jani urusan ané madan satu. No. Semoga kita Adi atur Ida Hyang wantah sairing sané mangkin. Nggih, santukan sampun raris sané mangkin nemu galang minakadi wicara ring purian malih dapdap sané mangkin puputang ring rauh. Dan hadirin yang kami hormati, demikianlah tadi telah kita saksikan bersama penampilan Utsawa Parade Arja Klasik Sekarja Panca Yowana kanti penyatosan Abian Kapas, Ketapian Kelurahan Sebetep, Denpasar Timur. Sekali lagi kita beri tepuk tangan yang paling meriah. Terima kasih dan dilanjutkan dengan sesi foto bersama.